nyang cit dah pré seumayang kamoe ka. Kecuali maté. Na sipeue teuk nyak pré seumayang. Nya, rupanya ada alternatif. Pungo. Tapi peupungo-pungo droe teutap wajéb. Sebab leubeh bahaya ureueng peupungo-pungo droe ngon ureueng pungo. Hana beutôi. Leubeh bahaya ureueng peupungo-pungo droe. Aci nyoe keujadian beuh. Lam gampông tanyoe na ureueng sidroe ureueng agam kok ganteng, ku keunong bajèe-bajèe li ubé raya boh sapai nyan hana pré yak fitness. HP dua boh, Honda Nmax saja. Kok lagak ureueng ku? Ganteng dah ureueng. Geutamong duek lam keudè. Watèe geutamong lam keudè, geuduek lam keudè teungoh geujép-jép kupi, nunggu sab. Itamong ureueng pungo laén. Itamong ureueng pungo laén idong, ikeue geuh nyan idong. Geu-eu tu ureueng pungo, geupeugah bak ureueng pungo, "Teubiet, teubiet, teubiet, teubiet. Jak aju, jak aju keudeh." Ureueng pungo idong, i-eu teuka nyan tapi. Jak aju, jak aju. Rupanya hai geupike lé na kueh sikrek na. Meunyoe bahasa Belanda deh ada ka na. Nyoe bahasa kamoe bingkang geucok sikrek atau timpan geujok. Ha, ha, ayo, ayo. Icok lé ureueng pungo ipasoe lé abah. Teungoh imoh-moh ku, hana iuet rupanya irudah lom. Puh, icok timpan pak bak muka geuh nyan igeulawa. Geubeudoh ureueng nyan deungku, ureueng kok lagak karena igeulawa kueh bak muka, geucok kursi geupoh ureueng pungo rab paté geupoh. Itanyong lé ureueng laén, ikheun lé ureueng laén, "Droeneuh ngon ureueng pungo jadeh." Geutho lé geuh nyan, "Ngon kèe bèk peupungo-pungo droe, brat kèe pungo ngon jih." Rupanya brat geuh nyan. Geukheun lom, meunyoe pungo jih 100 kèe 1000, rupanya brat geuh nyan, keumah hana teupeue barokah hana soe pancing. Ka? Nyan teutap wajéb seumayang nyan nunggu. Nyang hana wajéb, nyang geulawa kueh bak muka nyan hana wajéb. Pungo. Jadi, meunyoe ta-eu teuk, ureueng pungo pré seumayang. Teuma pakon di gampông Kabong le ureueng hana jak seumayang meuseujid, nyang ka kacok surat pungo tu. Pèle neujak ka polsek mana? Kamu tu jih kuyue kawai lom, dah aku deungon woi poh lewat nyan tu. Hai meunyoe ka hana seumayang peue takheun nyoe kon pungo. Na bahasa leubeh brôk lom Allah. Bal hum adal. Ulaika kal an'am, awaknyan lagèe binatang kheun Allah. Bal hum adal, leubeh paléh jih ngon binatang. Lahum qulubun la yafqahuna biha, nyang geubri até, geubri mata, hana tapike. Maka leubeh brat Allah kheun. Nah, ilôn hana kukheun tanyoe, hana kukheun trok bak binatang. Pungo sagai kukheun. Meunyoe ék beungèh ni. Na beungèh ni lôn kheun? Meunyoe dub nan hai tem beungèh hana kutu'oh peugah lé. Peue rayeuk uroe lahé Nabi, maulid ngon maulud nyoe. Ha, anak yang dilahirkan dan zaman dilahirkan. Jadi, maulid ngon maulud nyan mandua beutôi. Nyang salah mulod. Ha, mulod nyan abah, berarti keumpeuen saja tinggai. Leubeh parah lom, meulot. Nya, meulot nyoe bahasa kamoe nyan manok imeulhö. Gara-gara salah cupi bak puwoe ka meulot inan. Ha, nyan brat lom salah. Bukan, meunyoe meunan, taneuk teuk pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya meunoe. Karena Nabi nyoe geupeumulia lé Allah, peue mantong apa saja yang menyangkut dengan Nabi, yang meusangkot ngon ureueng mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, Quran nyoe, Quran nyan mulia. Di saat sesuatu tacok laén tasambong bak Quran, ata nyan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, kulét leumo na mulia? Kulét leumo, lheueh tasie leumo, kulét na mulia? Hana. Kulét nyan nyang tapeuduek inan cit meureupah asèe sagai. Tapi cicok kulét leumo nyan tapeugleh, tarah beugleh, tapeugöt keu lapék Quran. Di saat kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 3 malam ibaca lé ureueng, icôm kulét leumo nyan. Icôm lé ureueng. Pakon icôm kulét leumo? Karena meusambong ngon Quran. Tapi meunyoe tacok kulét leumo nyan tapinah bak Quran, tapeuduek bak tambo jameun, na huköm tambo? Kana nyang geupéh nyan bung, keunan watèe na rapat. Keunan nyang geupéh nyan, nyang kamoe tambo meukeun. Tacok kulét leumo, tapeuduek bak tambo nyan, poh 3 malam ipoh lé gob. Peue lom buleuen puasa, sawo geurubum, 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 lapan droe ureueng péh. Meusi tanyong lé kulét leumo nyan, "Keupeue ka poh lôn sabe?" Iseuôt lé ureueng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo?" Meunurot ngon nyan, meunyoe kulét leumo tapeuduek bak Quran, poh 3 malam ibeudôh ureueng icok-icok. Meunurot ngon. Rupanya asai tameusambong bak barang mulia, barang nyan mulia. Contoh, na contoh laén ngon mangat muphom. Tupi nyang na bak ulée tanyoe. Inoe peue takheun tupi, peci. Ha, teupeu muphom basa lôn kan? Nyoe tupi nyang na bak ulée tanyoe lakée meuáh teungku, padum yum tupi nyoe. Meunyoe tabloe tupi nyoe abéh tiga 35 ribée, 40 ribée, 50 jeuet takheun. 50 ribée yum tupi, tapi di saát tupi nyoe iduek bak teumpat ureuëng nyang mulia, cukôp mulia tupi nyoe nungku. Meusi nyang duek nyang sôk tupi nyoe, soe sôk tupi nyoe? Meunyoe keudeh u lam noe nyang sôk Abbas Asnawi, Abu Mudi, Abu Budi. Ha, meunyoe jameun Abon beu? Ha. Abon Budi atau Abu Budi, nyang na lam noe Abbas Asnawi sôk. Tupi nyoe, nyoe cukôp meuhai yum tupi nyoe nungku. Teungoh geuseumeubeuet, geusuet tupi, geupeuduek inan nungku ikeue, nyan tanyoe han tajeuet lingkeue tupi nyan nungku. Watée keuneuk jak payah tawét 2 meter jaoh. Cukôp jaoh taputa kareuna na tupi. Pakon? Kon keu tupi ya teuh, keu ureuëng sôk ya teuh. He? Meuyum tupi kan? Ci bloe tupi nyan sôk lé geutanyoe nyang hana mulia, ku taduek lam keudè kupi malam tanonton bola. Itamong ngon bak ulée ikôt. Meusigoe ngon tupi, puam ikôt bak ulée kheun, na cit dua aneuk. Tupi-tupi u luwa, u luwa geulawa. Hana mulia tupi nyoe, nyang sôk hana mulia. Lôn peugah laén lom. Silop Swallow. Padum yum inoe gampông Kabong? 10 urée. 100 ribée? Oh, 10. Lôn pike 100. Meunyoe 100 ribée yum Swallow, lôn pré dakwah lé Abah Swallow mantong. Yum Swallow 10 ribée. Nyan soe sôk? Meunyoe nyang sôk silop Swallow nyan pimpinan-pimpinan dayah lagée peugah bunoe Abu Budi tu, Abbas Asnawi tu, meuhai yum Swallow nyan. Ban geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu neulangkah u dalam, Abu geusuet silop, cikana ureuëng mat silop likot. Icok ju silop dalam rumoh tamong. Meusigoe ngon Abu tamong silop. Meuyum silop Swallow, yum 10 ribée meuhai yum. Tapi ci bloe silop Swallow nyan tanyoe sôk, tajak meuseujid hana pré gadôh. Tatuléh lom bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai cok. Meunyoe takeubah CCTV nyan, CCTV nyang kot. Hana yum silop nyan, pakon nyang sôk hana mulia. Ci neueu polpen mantong nyang geupakée, meusi pat bak nyoe lakée meuáh. Bak peue inong basa peue takheun ipoh. Ipoh. Ha, bak ipoh. Ha, inong bak ipoh nyoe kamoe deh gantong meukeue. Ha, na polpen bak ipoh Walidi sikrek. Teuh-teuh Walidi neubi polpen siat, geucok polpen geujok. Nyan watée tateurimong polpen meunoe jaroe, ha. Dia tateumuléh, watée tajok, tapulang, nyoe pat Walidi. Meuhai yum polpen nyan, padahai polpen pilot biasa yum 2 ribée teungoh. Tapi yo teuh keu polpen nyan, ci polpen ipakée lé toke sawét. Abi polpen siat bak ijok mantong, itiek. Itanyoe tapulang, cok. Meunyoe meunan, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe, seubeunarnya meunyoe taeu kon hanya hari kelahirannya, dumpeue payah taperingati. Ci neueu lôn peugah beuh bak Nabi, Nabi nyoe mandum mulia. Ié babah Nabi mulia, reuôh Nabi mulia, tuboh Nabi mulia, nama Nabi mulia, uroe lahé Nabi mulia, silop Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Na seuréng na tom neudeungoe ureuëng baca Lam Yahtalim. Watée baca Lam Yahtalim keunan ikheun meunoe, "Geutoh iék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Geutoh iék ngon ék hana beukas. Hana beukas. Pakon hana beukas? Watée geutoh iék Nabi teungku iteugom lé bumoe. Iuet lé bumoe. Geutoh ék Nabi, bluk geutoh ék, iteugom lé bumoe, iuet lé bumoe. Ék-ék Nabi iuet. Keupeue? Nak mulia Nabi tanyoe. Jadi watée neuseutôt lé ureuëng hana ék Nabi. Hana sampai ikheun lagée geutanyoe, "Supo ék geutak raya tumpok." Nyang meunan iek Nabi mulia, ék Nabi mulia. Darah Nabi, darah-darah mulia. Hai, Nabi Muhammad pernah geubeukam. Maka tanyoe nyang keunong-keunong darah tinggi beukam. Ureuëng awai, ureuëng kabong nyoe Teungku hantom pernah keujadian darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi tanyoe jameun nan tu kan? Karena tanyoe tajak u blang. Dalam blang na pacat. Hinoe na pacat? Na, ikab lé pacat. Tajak lam paya, ikab lé lintah. Hana tajak u blang, tajak beuet bak dayah. Malam i rumoh tanyoe, karena rumoh tanyoe jameun itamong jamok, ipiep darah tanyoe lé jamok. Tapeugét keuleumbu, tapasang keuleumbu, taéh lam keuleumbu, hana jimeukat lé jamok, ikab lé pijét. Maka darah tanyoe sabe darah kuto ipajoh. Rupanya jamok nyang ikab tanyoe ipajoh darah kuto. Lintah pacat ipiep bak darah geutanyoe, ipiep darah kuto. Maka na ureuëng uroe nyoe watée keunong darah tinggi geujak u Medan, geudeh trok u Medan beukam. Atau meunyoe basa tanyoe putai kheun nyang peuteubiet darah nyang keubeukam, na model ngon lintah. Jadi icok lintah Teungku, icok sikin, isi ateueh nyoe bacut, sab, ka teubiet darah, icok lintah ipeukab. Na nyang bak rueng inoe trok 10 boh ipeukab lintah, watée ka troe ipiep darah, rhot keudroe. Bak muka, meunyoe bak ulée ikruet bacut, ikreh bacut ngon sikin, ipeubuet iteubiet darah, icok lintah ipeukab bak ulée. Watée ka troe lintah rhot, tatanyong padum bayeue, trok 300 ribée, 400 ribée bayeue. Ikab lé lintah bayeue. Tanyoe di kabong nyoe ikab lé lintah jameun, hék ikab lé lintah, watée ka rhot lintah, tatanyong bak lintah, padum bayeue, icok lintah, gratis bang, singoh neujak lom. Nabi tanyoe Teungku pernah geubeukam. Watée lheueh neubeukam, neucok darah neupasoe lam kaca. Atau meunyoe basa tanyoe pulang kheun lam plôk, pasoe lam gayong. Neuhôi sidroe sahabat neukheun bak sahabat nyan, "Hai, kacok darah lôn nyoe kasom siat bék na ureuëng kalon." Kasom beugadôh meunyoe basa geutanyoe. Geubeudôh sahabat nyan geucok darah nyan Teungku meugeubaplueng-baplueng teuk. Watée geuneuk som teuingat geuh, ék na ureuëng kalon, kadang na ureuëng kalon, oh ka kon, geuplueng lé keudeh. Teungoh baplueng-baplueng darah nyan teuingat geuh. Nabi pernah neukheun, "Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka." Teuingat gata Nabi peugah darah Nabi bak jaroe Teungku. Teuingat geuh lé ureuëng nyan, "Oh, meunyoe darah Nabi meujampu ngon darah lôn, berarti lôn hareuem nuraka." Geucok darah, cap geuh jeuet. Geu'ot ju darah Nabi. Cok plôk-plôk, habéh geulieh geuboh plôk-plôk. Geujak bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neukeubah darah?" "Ka, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Meusidroe hana soe kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn." Geukheun lé Nabi, "Keupeue ka jeuet?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, pernah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah ureuëng laén, ureuëng nyan hareuem nuraka. Maka ka lôn jieb darah droeneuh, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem tuboh gata lé Allah daripada apui nuraka." Darah-darah mulia. Silop Nabi Teungku, cerita keu silop, sebab bunoe peugah silop. Silop Nabi, Nabi Musa jeuet peugah haba langsong deungon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa bisa berdialog langsung dengan Allah tanpa melihat Allah. Lagée tanyoe peugah haba ngon HP jameun nyan, deungoe su mantong hana kalon ureuëng. Rupanya Teungku, bak saboh watée Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid di Palestina. Masjid Baitul Maqdis. Atau meunyoe basa tanyoe nyoe Masjidil Aqsa. Bak watée Nabi Musa keuneuk tamong masjid, Nabi Musa neupakék kawöh. Indot peuretai kheun kawöh, silop. Silop. Nabi Musa geupakék silop. Watée geubeuet gaki Nabi Musa keuneuk tamong lam meuseujid, silop bak aki, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cut silop. Jangan pakai sendalmu. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Cut silop." Meubruh geucut silop Nabi Musa. Maka hana ureuëng sampoe uroe nyoe peulop silop lam meuseujid. Jangankan ureuëng waras, meu ureuëng pungo rumoh ni peulop silop, sabab ureuëng pungo ni cut silop. Maka nyang peulôp silop ngon sipatu lam meuseujid nyan leubeh pungo daripada ureuëng pungo. Han geubi, geuyue suet silop lé Allah, suet silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u langét. Langét leubeh mulia daripada bumoe dulu. Pakon mulia langét, maka Nabi neupeu Isra Mi'raj neupeuék u langét. Mulia langét. Karena di bumoe nyoe beda ngon langét. Ubena maksiet na lam bumoe nyoe. Lakée meuáh cuntoh, meusti di Kabong nyoe, di gampông Kabong. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di Kabong. Ureuëng mupat dum di Kabong. Ureuëng meujudi, ya, lawét nyoe pulom na cit nyan, nyan pih kurang, ureuëng hana kureueng barang. Ya kan? Agen sabu-sabu na di gampông nyoe. Pokok jih di bumoe nyoe leungkap. Ureuëng meuzina na, dumpeue na. Di langét hana. Hana. Di langét na ureuëng judi? Hana. Agen sabu-sabu na di langét? Hana. Meunyoe sangkira agen sabu-sabu jeuet ék u langét, engko hék polisi. Watée ilét ka hék ilét, cui ék u langét. Ikheun lé polisi laén, "Aduh, lolos dia semalam." Padahal udah kita kop semua. Bisa lolos dia. Ke mana dia? Naik ke langit. Mesti drama itu memang. Di langit itu yang ada hanya nabi-nabi. Na Nabi Adam, na Nabi Isa, na Nabi Idris, na Nabi Yusuf. Ya, na di langét. Dan di sana banyak malaikat. Ban tujoh lapéh langét malaikat. Itu makhluk-makhluk yang mulia. Tapi di saat Nabi geutanyoe geuék u langét, geupeuék silop. Ngon silop jih geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, akhirnya troklah bak langét nyang keutujôh. Di langét nyang keutujôh itu ada aras. Na kursi, na loh, na kalam, na Masjid Baitul Ma'mur. Bak langét keutujôh. Di sana juga ada Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Artinya, bak langét keutujôh teumpat nyang sangat mulia. Dan le malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Maka watée trok bak teumpat nyan, Nabi tanyoe muphom. Muphom that Nabi tanyoe, nyoe teumpat mulia. Maka watée geuneuk ék keunan bak aras, Nabi neusut silop. Di saat Nabi sedang membuka sendalnya, teungoh geusut silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad!" "Ya, na lôn, ya Allah." "Bék sut silop, bék sut." Nabi Musa sut. Lam meuseujid geulôp sut. Tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, bék sut. Gilho aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, injak aras itu dengan sendalmu, karena laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan aku ciptakan aras dan kursi." Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras. Gilho aras deungon silop gata. Ngon silop juga ék Nabi. Leubeh mulia silop. Nyang keujeuet he tanyong lé ureuëng, jeuet peugah khauri mulod, payah tamah khauri, saboh teuk khauri memperingati silop Nabi, hai bangai. Payah tanyong jeuet mulod, nyan tanyong. Laén jih tanyong. Na tom neueu silop Nabi? Hana. Nyang na HP bak jaroe tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana kutu'oh Teungku, bak ulée tanyoe, nyang bak ulée keunan nyang pakèk tupi, sineuk kalon nyang tupi putéh, nyang tupi haji, keunan gamba ipeugét meunoe sab, meunyoe tapeudong topi nyan, teuta-eu gamba nyan lagée pintoe geureubang masjid. Keunan meunoe gamba nyang ateueh bak tupi nyan. Ha, itulah gambar sendal Nabi Muhammad, gambar silop Nabi. Pakon ipeuduek bak ulée, karena ulée nyoe bahasa Arab raksun. Jadi raksun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi aras pada manusia yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka peuduek tanyoe bak ulée. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Hai maksud lôn ulée laén nyoe ulée teuôt. Tapi Tapi ulée nyang manyang nyoe, maka peuduek that gamba topi Nabi Muhammad bak ulée nyoe. Ya, ni karena leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Ternyata pakon mulia silop, nyang sôk mulia Nabi Muhammad. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue uroe? Nyang keu uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe göt, Teungku? Leubeh göt lahé Nabi, uroe lahé Nabi. Pakon? Soe lé ureuëng Lailatul Qadar, Teungku, kon treun ubena malaikat, teuma lahé Nabi hana treun malaikat. Tanazzalul malaikatu waruh. Nyan, meunyoe Hamli Yunus ka trok u Turki, ilôn ka trok u Samahani. Turki ngon Samahani kon cocok. Kan di Turki tajak pajoh ruti, Turki hana bu, Samahani kon na jak ruti. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat turun, mandum soh langét treun malaikat. Watée lahé Nabi. Ubena malaikat membuka sayapnya, dunia nyoe tutôp donya ngon sayop malaikat. Iblih-iblih nyang na di langét, watée neuk treun bayeue kah hana deuh lé donya. Itanyong bak ngon i, bak iblih laén, "Hai, peue ka na keujadian di bumoe?" "Hom, jak tatreun nyak." Seuôt iblih laén, "Hanjeuet tatreun, sweeping kok brat." Ternyata iblis-iblis tidak bisa turun. Begitu banyaknya turun malaikat, geujak peumulia Nabi Muhammad. Watée lahé Nabi, geujak malaikat. Bahasa kamoe geupangke. Nan tu'oh geupangke? Geutingku. Nan tu'oh lom, ka nan tu'oh peugah lé. Digendong. Cok Nabi Muhammad lé malaikat, suap geupangke. Geucok Nabi, ho geuba Nabi tanyoe, Teungku? Cung geuba Nabi tanyoe u angkasa geuba. Geupeuék Nabi u angkasa keudeh langét. Keupeue geujak peuék langét? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém nyang ada di angkasa, jikeurupuk-keurupuk sayeuep, jikibas-kibaskan sayapnya, geurubah-geurubum, jibalek-balek, seunang até lahé na. Maka kan kheun lé aneuk miet nyoe, cicém-cicém nyang jiteureubang, dum binatang di dalam rimba. Mandum cicém binatang seunang até. Bék tapeupanyang rot lagu, karena ka julak. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeutreun keunoe ho geuba u laôt. Jak keumawé Teungku kon. Jak peugah bak eungkôt nyang na lam laôt, "Eungkôt, wahai binatang yang ada di lautan, apapun jenismu, Muhammad yang kalian tunggu-tunggu sudah lahir." Ubena eungkôt iteumugom, igrôp eungkôt cukôp manyang-manyang, geurubang-geurubung, ijungké-jungké balek. Kon yée ngon turée Teungku, sabé-sabé jungké balek. Seunang até wab lahé Nabi. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat, ho geuba lauteun rimba. Keupeue geujak peugah lam peunguman bak binatang-binatang, lat batat kayée batée mandum, "Wahai seluruh alam ini, Muhammad yang kalian tunggu sudah lahir." Ubena bak kayée sujud. Sujud mandum bak kayée. Binatang-binatang sujud mandum. Nyang hana sujud dua boh binatang. Bui ngon asée. Mungken nyoe keuh geupeunyebab geupeuhareuem lé Allah. Nyoe nyang hana sujud dua, laén mandum sujud, dua boh partai nyoe cukôp meuteue paléng. Artinya apa? Nyang keujeuet lahé Nabi nyoe hana mandum pro, tapi na nyang kontra. Tapeuduek gampông di gampông Kabong, duek rapat kheun Pak Geuchik, peue tasie leumo dua boh kali nyoe di gampông nyoe tapeurayeuk mulod. Su'on mandum setuju. Mandum setuju, tapi na meudua droe nyang gasek-gasek ulée hana setuju. Partai blah rot deh. Partai hanjeuet mulod. Bak lahé Nabi ka na tanda. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia, meunyoe tapeugah panyang ceurita lahé Nabi Teungku. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Nyan keu soe? Keu geutanyoe umat Muhammad. Keu Nabi Muhammad, peue uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe? Uroe 27 Rajab. Kenapa? Nabi Isra dan Mi'raj, neuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Itulah hari yang paling luar biasa keu Nabi geutanyoe. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, yang paling mulia uroe lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Luar biasa uroe nyan, maka wajar that-that taperingati uroe nyan. Andai kata hana lahé Nabi, hana tanyoe, tanyoe 17 Agustus mantong tapeugét perayaan uroe kemerdekaan. Tapi yang memproklamirkan kemerdekaan Nabi Muhammad, kenapa itu tidak lebih beuleubeh rayeuk nyan tapeugét daripada 17 Agustus? Di 17 Agustus talhat bendera rata binéh jalan, bendera lueng-lueng tapeugleh, jrat-jrat peugleh. Ci tée Molot Nabi beuleubeh bak nyan peugét. Pasang lampu-lampu bubeueh mandum. Peulai-peulai peuék umbul-umbul, bendera-bendera, rumoh-rumoh hias mandum. Ubena ureuëng agam sôk tupi bajée putéh mandum, ureuëng inong pakék teulkôm, jak bak jalan meuseulaweuet. Itu nyang ureuëng puta nyan, Molot, laén that keu daerah nyan. Cit hana tabang ngon kah, laén. Ci tiga lagée nyan ukeue. Napa ka ukeue lagée nyan? Ah, nyan baru umat Muhammad. Nyan bela Nabi teungku. Kai tanya beungéh di Perancis, i aqua inong di awal. Hana kujép i aqua tak Perancis. Saham Perancis i geutanyoe ci. Trok keunoe, tangok ju. Ukeue sagai ukeue bék tabloe lé, kan kana jép ju. Ya kan? Nah, bak tahleueng kecuali nyan memang ie hareuem mawai kon. Nyan meunan. Bukai lé berat nan, tik agak buak kelong. Ai peugah lôn hana pro, beungéh keu awak Perancis je kan. Nyan cit awak Perancis cit nyang teungku nyang lé awak bela cit nyan cit. Wah nan si mercon. Kan? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé Nabi. Nyang keudua, nyang paleng mulia lam donya nyoe Lailatul Qadar, karena turun juga malaikat. Nyang keulhèe peue uroe nyang paleng mulia? Nisfu Sya'ban. Peue lom uroe nyang paleng mulia? Malam Baraah, Asyura, 10 Muharram, bak malam 10 Muharram. Teuh lom malam nyang paleng mulia, mengiringi malam-malam mulia, di antaranya malam Jumat. Pakon malam Jumat mulia? Karena geupeugah lam kitab tasawuf, kiamat donya uroe Jumat. Ya, ya, ka beuramah. Tapi hana geupeugah peue Jumat nyoe, peue Jumat kali ukeue, peue Jumat. Pokok jih kiamat nyang hati-hati. Kiamat dunia uroe Jumat. Maka ureuëng tuha nyang na di kabong jameun yoh gohlom teujadi tsunami, geupeugah peuraturan ureuëng-ureuëng tuha awai, malam Jumat hana jijak u laôt. Uroe Hamèh hana jijak lé u laôt, bék sampai malam Jumat i laôt. Meunyoe jak u blang uroe Jumat hana jijak u blang. Beuna ureuëng malam Jumat peugét peungajian malam Jumat, beuna Yasin malam Jumat, Samadiyah malam Jumat. Pakon setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot, geupeugah lam kitab. Doa keuot, yoi. Keunyut basa-basa awak nyoe. Yoi, geumeutar gunong-gunong, yoi, laôt-laôt, yoi. Pakon, yoi, singoh Jumat kiamat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat. Keupeue? Teukeudi paih uroe Jumat kiamat, malam jih cit ka lheueh taibadat. Gét, mantap. Husnul khatimah. Tapi tanyoe kon le that peumikiran geutanyoe, tanyoe nyoe peue malam Hamèh, berarti malam singoh Jumat. Yes! Nyang bak yes nyan kan? Nyang nyoe tapereksa utak ureuëng nyan, nyoe taplah ulée kon utak lam ulée, nyang pasti luweue kolor lam ulée. Ka? Meunyoe meunan Nabi tanyoe mulia. Nan Nabi mulia. Nan, kon Nabi, nan mulia. Nan tu'oh nan mulia. Ci neulok kitab Kawakib Durriyah. Kitab Mataimah tanyoe buet daya. Tu'oh dan miak padaya, Mataimah kon. Nah, beutôi, ku teupeu jih lôn na buyak beuet. Ci neulok di dalam, sab buka kitab, ata meunoe jih kitab kuneng nyan keu na beuet di sampéng, na beuet di dalam, ngai teungoh kan? Ah, di dalam nyan ci neu, bak wassalatu wassalamu. Ha, kan? Bak wassalatu wassalamu, rahmat dan sejahtera keu Muhammad, nyang bak beugét Muhammad, ah, ci neu na cerita hinan, Allah neumeusumpah deungon hadis kudusi. Apa sumpah Allah? Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar. Wa izzati, demi kemuliaan lôn, Wa jalali, demi ketinggian lôn, la u'adzib, aku tidak akan mengazab, kheun Allah. Han kuazab man tusamma bi ismika, orang yang sama namanya dengan nama engkau, wahai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Ya, ureuëng nyang saban nan ngon Nabi Muhammad han geuazab lam nuraka, trok bak nan. Boh nan beusaban ngon nan Nabi Muhammad. Boh nan Nabi Muhammad. Maka teupeugah rapat lam gampông, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe lam kawan rapat nyan, supaya rapat itu berkat. Neukhanduri, neupeukawen aneuëk, khanduri nujoh peue khanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri nyan, nak beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bék Muhammad Yunus, bék Muhammad Ramli, Muhammad mantong. Bék enteuk neuk tanyong lam bak gob, soe nan Muhammad, nyoe na pakai tok. Maka meunyoe ka taboh nan ureuëng Muhammad, bék ejek-ejek. Peugah bak aneuëk, dan meunyoe diejek lé aneuëk, beubeungéh teuh. Poh aneuëk meunyoe diejek nan Nabi. Tanyoe uroe nyoe pelecehan di Perancis, ipak ilecehkan Nabi tanyoe, trok keunoe beungéh. Ata-ata produk Perancis tageulawa luwa beungéh that-that keu Perancis nyan. Tapi i rumoh geutanyoe diejek Nabi Muhammad senyum-senyum. Kana iejek sineuk, aneuëk tanyoe iejek. Watée taboh nan Muhammad, isambong lé namiet Muhammad beng tu, geunteuk teukeujak kameng. Seupôt nan. Seupôt nan Muhammad nyan. Nan Nabi. Meulai singoh peugah bak aneuëk, bék ejek-ejek aneuëk meutuah, dosa itu nama Nabi. Leubeh timbak bak si marcon nyan sikah. Sebab sifeuet ureuëng Aceh lagée nyan. Geutanyoe ureuëng Aceh meunyoe gob han taejek, tapi droe teuh taejek. Teungku i Aceh, teungku gob hana soe ejek. Bak TV macam model ustaz nyan. Na nyang ustaz jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tong pernah taejek? Hana. Macam-macam ustaz, ada ustaz cinta, ada mama dedeh, na mami, umi, leh pupua nyang meulagu-meulagu. Hantom taejek. Tapi di saat keunong gurée droe, teungku droe di Aceh, pasti menjadi bahan ejekan. Maka malam nyoe, nyoe teukeudi na rekam-rekam, bék pasoe bak YouTube. Bék peuék-peuék bak Facebook, cukup meunan mantong ka jeuet nyan. Keupeue pakai ejek? Singoh ituléh lé ureuëng teungku nyan peulawak. Aneh na teungku nyan mita péng. Teungku hana mita péng, jih pang-pang péng mita. Dan di saat diejek nyan nyang po YouTube tenang-tenang mantong. Sebab dia mita péng. Ya, anjir meunan tanya. Sini kita yang buat ejek bu. Mesti lagu teungku tetap ejek, lagu gob ejek dah. Meusti lagu gob hana taejek, meusti lagu gob, meusti lagu Ayu Ting Ting jameun ke mana, ke mana, ke mana. Hana taejek. Tapi di saat taba lagu droe, cit ka ejek. Ho ka aneuk miet dua, hana aneuk miet daerah nyoe, that ka beuo that mana-mana miet. Lôn keu lagu saboh. Itu cit ka hana lagak lé ka tiep-tiep malam bae dah musoh. Lagu Aceh saboh buet lagu jameun, watée geukheun lé ureuëng chik tanyoe jameun, ibeudôh seumangat. Ibeudôh bulée kok di basa nyoe. Lagu Aceh jameun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Ini nak. Putéh kunéng ék kaméng. Na tam na ureuëng ék kaméng putéh kunéng. Meujampu mirah. Ék gajah. Ék gajah meujampu mirah, lom putéh kunéng meujampu mirah, gajah ma kah pelara. Pakon diejek? Sebab lagu droe teuh lagu a, taba di lagu gob, hana sapeue pih. Mentaba ayo goyang dumang, walau ulée mumang. Maka trok bak Nabi Muhammad diejek. Ka, sini kalon lôn, lôn peugah keumuliaan nan Nabi. Nyoe tanyoe meuceukat keu nan Nabi. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah lam donya, geupeugah Nabi peurtama that geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Adam. Nabi Adam bahasa ureuëng Beuladeh number one. Nomor satu. Bahasa kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid keuleumbu. Allah menciptakan Nabi Allah Adam. Nyoe singkat lôn peugah nyang peureulée peugah keulebihan Nabi Muhammad sagai. Ha, sini. Nyang ka sering tadeungoe ceurita nyoe, tapi na keulebihan Nabi Muhammad inan. Lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, Nabi Adam ngon Siti Hawa neupeugah syurga, tinggallah berdua di dalam syurga. Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai dalam syurga tu. Dua tu tok, hana ureuëng laén meusidroe pih. Tapi hantom pernah iteubiet su lam babah Nabi Adam bak Siti Hawa, syurga milik kita berdua. Hana. Tapi na aneuk miet muda kabong teungku teungoh meucewek, ijeuet kheun bak cewek, dunia milik kita berdua. Nyan hai mungken. Sampai tanyong lé cewek, "Yang lain, Bang, yang lain ngontrak di." Teududoe nasihat teungoh idong ka trok ngon, "Hai, kabi honda pulang, dulu keuneuk jak, ka icok honda." Teungoh ma HP ka trok abang, kabi HP lôn, ka icok HP. Udah ka trok adek, silap-silap lôn kabi. Itanyong lé aneuk inong, "Nyang ata droeneuh toh si bang pruk je bi geuntôt nyan nyang asli tayue." Nyang peugah dunia milik kita berdua. Padahai geuntôt tok tadi. Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa lam syurga dua nyoe. Neupeugét bak kayée lé Allah sibak, han geubi pajoh boh. Geupeugét Iblih lé Allah. Watée neupeugét Iblih neupasoe lam syurga. Jeuet tamong lam syurga Iblih watée. Mirayu teuh Nabi Adam, iteupeue nyang geularang lé Allah. Irayu Nabi Adam uroe malam, siuroe dua uroe, meunyoe basa tanyoe siminggu dua minggu, meubuleuen irayu. Di Iblih hana buet laén ini, sabab Iblih nyoe nyang keunyan buet-buet that jih. Buet-buet that, hana mina-mina jih buet Iblih cuma koi hana tem jih. Jak u laôt hana Iblih. Hana sigoe jak u laôt tulông peugah. Hana Iblih. Jih buet-buet that, buet rayu gob galak. Rupanya irayu peumaksiat gob. Nyang keujeuet awak meu'en, awak peue keu meu'en game PUBG nyang lagée tapak camat peugah bunoe. Aleuh nyan peue lawét nyoe nyang chip. Nyan jih hana peugah-peugah keu gob, hana buet laén, nyang buet nyan teubuet. Nyan teuma natan Nabi Adam nyang jeuet. Nyang rayu Nabi Adam. Jadi bunoe na geupeugah lé Pak Camat, alhamdulillah nyang beutôi that-that. Geupeugah lé Pak Camat bunoe nyan, nyoe na reuncana Pak Camat untuk tapeugét nyan nyang na peunoh bak wifi kan, nyang bak wifi, nyang bak internet, nyoe awak-awak nyoe, nyoe, nyoe. Aleuh nyan peran orang tua paling utama. Tapi lôn tuan rasa peran orang tua lebih utama. Na nyang lebih luar biasa peran pemerintah nyang paling penting. Ureuëng chik lawét nyoe taharap bak ureuëng chik, ureuëng chik pih pungo ma ngon yah ngon jih. Peue taharap? Anco ma ngon yah. Deh na péng bak ureuëng chik, ilakée jak bloe chip lempap nan. Jadi droeneuh Pak Camat leubeh luar biasa kerja sama ngon Kapolsek, aparat pemerintah nyang laén. Nyan meusi aneuk miet meusapat bak wifi, bék aneuk miet nyoe tatham. Peue cit? Wifi nyan teutôp. Peugah bak ureuëng wifi, nyoe jeuem seukian, meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb, hanjeuet buka. Keucuali poh 9.30 iwoe aneuk miet bak beuet, 9.30 jeuet, meusti tapeugah peuraturan bék peue kheun, bék jra gob, bék peugah. Aleuh nyan poh 11 malam harus tutup. Hana tutup, nyang keudée kamoe tutup. Nyang nan peuraturan. Mantap nyang peuraturan. Oh, hana cit ka tôp. Ha, kheun Kapolsek, tembak di tempat. Ku mantap ya. Peuraturan. Nyoe lagée nyoe, nyoe peue arah lapangan bola, ha? Lapangan bola. Nyan bak lapangan bola tipék pamflet lom. Ka camat tipék pamflet. Poh 6 seupôt hanjeuet na lé lam lapangan bola. 5.30 harus ka piôh meu'en bola. Pakon jak u meuseujid. Beukawoe manoe-manoe poh 6 hanjeuet lé. Bila poh 6 mantong na ureuëng lam lapangan bola, juga kami tembak di tempat. Ya. Ini dia peugah bak ma ngon yah, ya. Mungkin ka keu sidroe aneuk nyang po ni laén tinggai. Tapi meunyoe peran pemerintah nyan geupeugah, meusidroe hanjeuet jingok. Oh, na meu'en singoh neuba aju beudé, tum, timbak saboh lam lapangan, sampai kiamat tinggai. Mantap dah. MPU Walidi, Pak. MPU Walidi, Walidi nyoe droeneuh bék neujak u lapangan, bék ipeugah bak droeneuh salah droeneuh. Teukot lé MPU ka hambo juma. Kok beres. Hana masalah, Walidi ndeuk jeuet lôn peugah bak Walidi. Ya, meunan. Maka peran pemerintah penting. Ya, meunan jih, jipeubrek ju teutu, bék tadôk nyan. Lagée ureuëng YouTube piep rukok, bék piep rukok. Tapeugah ureuëng jangan minta rukok, jangan. Peubrek tu. Bék jangan minum Aqua, bék nyan tu, peubrek tu. Ya, daripada tajak cok kaca kuang, tajak keulawa sabé, ban tajak bak keudè, dum meukat. Hidup pabrik, habéh urusan. Ban tajak keudè, na aqua, peue aqua, mama aqua hana lé. Peue ai. Ha, beuna. Ya kan? Ha, meunan jih peraturan maka pemerintah nyan, Pak Camat bunoe mantap that, Pak Camat nyoe ka neupeugah nyan. Nyang internet, bak keudè kupi, nyan meunan. Hidup nyan beuna. Nyoe watèe lôn eu keunoe seudeh lôn. Seudeh that. Pakon seudeh meunoe? Ban lôn treun dari Geurutèe nyan sob, lôn kalon moto cukup ramé, cukup bak warong inan. Ubé raya warong nyang tatreun bak Geurutèe jih, sob, meutamon moto. Lôn kalon ubé raya ituléh beuhe that-that, ituléh kuah cue peugah. Cue bloe kuah icue ipajoh lôn jih. Nyan phon icue kuah, droe rati icue asoe. Ilôn hana jaweueb piôh, tinggai keu ukon nyan. Hareuem tapajoh nyang kuah cue. Ka, lôn kalon paih bak gampông, peue dah, seungko mulat. Seungko mulat lom, seungko mulat, kuah cue lom hai dah pajoh. Buka hok ka trok. Takot na ureueng gampông nyan inoe, ipoh kèe-kèe lom. Ka. Yo, leupie ya teuba keadaan, bukan panas beutôi, yo, leupie. Ilôn leupie droeneuh. Hok ka trok cerita keu Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Irayu lé Iblih, Iblih kheun lé Iblih, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Bak kayèe nyan gohlom na nan watèe nyan. Ikheun lé Iblih, "Adam, pajoh, meunyoe tapajoh gata geupeukeukal lé Allah, kareuna bak kayèe nyan geuboh nan boh khuldi, khuldi keukal." Nyan Iblih boh nan. Geupajoh di Nabi Adam, watèe geupajoh meunyoe basa nyoe ka meuramah. Geupajoh Adam ngon Hawa, meuteusut pakaian syeuruga, teusut pakaian syeuruga, teulanjang Adam dan Hawa. Rhot kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe kulah kama jameun peue takheun tanyoe, tupi keurajaan lagèe basa tanyoe na. Ha, topi lagèe jameun, meunyoe basa ureueng Aceh tu teungkulok keu. Rhot mandum teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Rupanya kon éh nan mantong nunggu. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugah donya. Peubuet dudoe droeneuh. Neupeugah donya lé Allah. Maka gara-gara Nabi Adam neupajoh boh khuldi nyan na donya, geucok Nabi Adam lé Allah, neupeutreun lah u donya. Cara geupeutreun, geupeupisah Adam ngon Hawa. Saboh riwayat Nabi Adam ada di Hindia, Siti Hawa berada di seublah Meukah keudeh. Nyan keuh bak geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan uroe nyoe Jeddah. Ha, Jeddah bahasa Arab, jiddun nenek laki-laki, jiddah artinya nenek perempuan. Ya, meunyoe bahasa kamoe di Aceh Teumieng, nek neung. Ha, peurumoh nek la, aneuk agam teuh, nek neung. Ha, di Aceh Utara na ikheun mayeuk. Ha, atau mami. Oh, daerah Pidie hai mayeuk. Ha, Aceh Utara mami kheun. Meunyoe daerah Pidie mayeuk, hinoe peue takheun? Odong-odong. Oh, pokoknya hana lôn teupeue lôn, laén bahasa dia. Nyang keu nyan. Maka Nabi Adam ngon Siti Hawa pisah. Watèe neupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun lé Allah. Jih leubeh luwa. Ha, walaupun jih hana pajoh, tukang yue pajoh jih. Peue-peue ka tawar jih. Geucok Iblih nyan geupeutreun keunoe donya. Watèe geupeutreun u donya, Allah ka neupeugah laôt, na eungkôt lam laôt. Maka Iblih peurtama that ikeunoe donya, eungkôt laôt ijak. Peubuet ijak keudeh u laôt, ijak peugah bak eungkôt lé Iblih. Eungkôt. Nyoe basa tanyoe, hai, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka teusuet. Ijak peugah lé Iblih bak eungkôt. Enteuk meunyoe ragu nyoe, neulok kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya bai deungoe lé eungkôt, rata jak peugah. Ipeugah bak eungkôt nyoe, ipeugah bak eungkôt jih, ban saboh laôt ju ijak jak peugah. Rata peugah-peugah bak eungkôt. Watèe ka peugah-peugah keu keburukan Nabi Adam, Allah ka keuh neucok eungkôt meugeutarék di lidah, syam, geupinah lidah bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah, makhluk nyang hana lidah lam donya nyoe, nyang keu eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Manok na lidah, tikoh na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado. Ya kan? Tapi nyang hana lidah, eungkôt. Hana patéh singoh beungoh neupreh mugée eungkôt lewat bak jalan neuseutôp. Oh. Ka bi eungkôt sineuk nyang na lidah beuh. Itu oleh ureueng meukat, empat eungkôt, ha, empat lidah kèe cok. Geupinah lidah lé Allah. Keupeue geupinah lidah? Karena galak that peugah-peugah keusalahan ureueng laén. Maka manusia nyang galak kheun-kheun keu gob, nyang galak meuubat, nyang galak gosip bahasa lawét nyoe, nyan ureueng nyan di akhirat singoh geutarek lidah lé Allah lagèe eungkôt. Di akhirat geupinah lidah. Di dunia geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh lidah? Watèe maté. Ureueng galak meuupat, ureueng galak fitnah-fitnah gob, watèe maté kreuh lidah. Lidah tidak bertulang, tapi kreuh leubeh bak na tuleueng. Maka na ureueng watèe keuneuk maté geubeudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum pun, oh, ma kok. Nyoe kupeugah, oh, bak kah. La ilaha illallah. Oh. Teungku Imum ka bunoe ka, oh, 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 oh. Jadeh maté meuhan, ikèe meukarat, goh nok dagoe pakai. Nah, hana jadeh maté uroe nyoe, singoh laju nyoe ka seupôt. Kreuh lidah. Pakon kreuh lidah nan tu kan? Até brôk. Karena galak kheun keu gob kan brôk até. Man peue urusan até ngon lidah? Ada urusannya. Iman manusia tergantung, ci neueu iman manusia, ikrar dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Taikrar, tabaca ngon lidah, la ilah. Ikheun lé até, la ma'bud bihaq illallah. Tapi di saat até brôk, meukreuh di lidah, hana ikheun lé lidah, até-até hana fungsi lé. Nyoe keuh nyang paleng yo teugalak that meuupat kheun keu gob. Ha, nyan neutuléh bak api nyan. Uroe nyoe kheun nyan hana musti ngon babah deh. Takheun nyan tuléh ngon tulésan kheun. Meuupat jameun deungon ureueng meuupat di gampông Kabong hana ramé ureueng meuupat lagèe meuupat lawét nyoe. Jameun ureueng inong teungoh geumita gutèe, geuduek dua, geupingkong gutèe lam ulèe. Mai beuraya, mai. Dua geumeuupat. Geukheun dek, hai, inong Pak Geuchik geuh. Aroe, uman. Beutôi lé ureueng tu, nang keuh ka eu, hai. Dua geuh, dua meuupat. Tapi meuupat uroe nyoe meunasional. Pat meuupat, tuléh bak Facebook. Ya kan? Tuléh bak posting, ya, share, kirim, tuléh. Salah geuchik bak Facebook tuléh. Pak Geuchik, janganlah makan uang desa, bak Facebook tuléh. Lalét ma keujak lé. Kiban cit Teungku, meunyoe kah beutôi, beudôh jak u rumoh geuchik. Thok-thok pintoe. 24 jeuem rumoh Pak Geuchik teubuka. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, ho neuba péng desa?" "Oi, Pak Geuchik, ma kah na ka eu jalan bukan?" Atau dalam rapat. Peugah rapat Pak Geuchik, teungoh rapat nyan, "Pak Geuchik, instruksi Pak Geuchik, péng baroesa nyang jiteubiet 200 juta nyan ho neuba Pak Geuchik?" Geukheun Pak Geuchik, "Hana ka eu bak bintéh ka lheueh kutuléh." Nyoe nyang teupeugét pageue meuseujid nyoe, nyoe leubeh péng nyoe ka tajok keu dayah bacut, nyoe tabagi keu aparat gampông BO, jok keu teungku imum BO, nyang leubeh baroesa ka tabagi keu aneuk yatim. Na peureulèe tanyong lom? Hana lé Pak Geuchik, tanyong ju nyoe teungoh lam rapat, hana kuteupeu tanyong lé. Abéh lé. Nyan bèk peugah bak keudè kupi. Bèk teungoh jép kupi. Nyoe geuba péng Geuchik. Nyan cit jih mumpun taun. Nyoe panas aku. Ayo, Pak Geuchik. Beutôi Pak Geuchik lom kan. Droeneuh nuju bela neuh. Nyoe kubela neuh malam nyoe, kubela neuh. Neupreh keu datuk ku ambo neuh. Hana, droeneuh Pak Geuchik, padahai neuh ambo Pak Geuchik. Pak Geuchik ka ureueng gèt, kan? Ya, ya. Tak meulakèe Allah beusehat geuh, keluarga nyan beumudah rezeki, beusehat mandum. Meunan cit Pak Camat geutanyoe kan, pemimpin-pemimpin nyoe, beuék geuh pemimpin nyoe beugèt. Nah, bukan hadirin yang berbahagia. Kuta lôn teungoh lôn peugah. Nabi Allah Adam bunoe, ya, Iblih neukalon geusuet lidah. Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe, mo Nabi Adam. Inoe peue takheun lom mo? Mo cit. Di Pidie mo, kamoe hideh bahasa Aceh Teumieng klik. Meunangis. Nabi Adam neuklik, tapi un, un, un. Pakon geumo Nabi Adam? Teuingat keusalahan karena pajoh boh khuldi, merasa dirinya bersalah kepada Allah. Neumo sabe, ie mata Nabi Adam itreun, Teungku, dit na treb geumo Nabi Adam, kon 3 minggu, kon sibuleuen, Teungku, kon sithon, pajan padum treb, rab beh 300 thon lamanya. Hampir 300 tahun lamanya. Ie mata Nabi Adam tiep uroe teubiet sabe, Teungku, cukôp jai ie mata Nabi Adam, karena jeuet lagée laôt, Teungku. Sehingga bak ie mata Nabi Adam nyoe timoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama bungong lawang. Ya, peue kheun nyoe nyang tiek lam kuah bungong lawang kling? Ha. Nyang keudua pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keujeuet kulét manéh ngon bungong lawang tatiek lam kuah lom. Pakon tatiek lam kuah? Karena ie dasar bak ie mata. Meunyoe lé ureuëng hana gaih teubiet ie mata, aci neutiek beuteuga beuipo kuah lam mata teubiet lah. Rupanya jeuet lah binatang, watée jeuet binatang, ibeudôh binatang, jak jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam cukôp mangat. Ipeugah bak binatang laén mangat that ie nyoe. Geudeungoe lé Nabi Adam, geupike lé Nabi Adam kayée jeuet Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyan ka jijak lôn, ya Allah." "Peue tai kheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jijak, udoi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh segala-galanya di sisiku," kata Allah, "daripada bak babah jih, leubeh bak lôn." Pakon? Ie mata nyang iteubiet teuingat karena desya. Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, ie nyang pernah iteubiet bak jaroe Nabi geutanyoe. Ternyata Nabi kita pernah mengeluarkan air dari tangannya. Nyang teupeue moto kau deh. Kai kode ka sép kan? Gohlom. Oh, gohlom. Gohlom. Kode alam. Gohlom, gohlom. Gohlom, gohlom. Maka lhée boh ie, jaroe Nabi Teungku pernah watée prang ureuëng ka hék, watée nyan ka grah lam padang pasir, hana ie, Nabi neupeugét jaroe meunoe, bak jaroe Nabi teubiet ie, meurupah-rupah ureuëng jak jieb. Mandum puas, maka itulah air yang paling bagus di dunia. Dan sigoe tok iteubiet basa Aceh, sekali saja keluar. Hana iteubiet lé, mungkin meunyoe na iteubiet lheueh kiamat tengok. Pakon? Nabi hana lé. Nyang keudua, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Nabi dah, Nabi Muhammad kon. Nabi dah cit, Nabi itulah air sumur Zamzam. Maka ijieb lé manusia ban saboh donya nyoe jieb. Dan air itu tidak pernah kering, hantom tho Teungku. Hana khueng-khueng jih arab na, ie mon Zamzam. Dan ada kelebihan geupeugah lam kitab, soe nyang sering jieb ie mon Zamzam, ada kelebihan geupeuseulamat iman watée maté. Ternyata air Zamzam bisa menyelamatkan iman. Keujeuet beuleu jieb ie Zamzam. Meukiban cara tajieb Teungku, tajak u Arab. Meunyoe hinoe Teungku, ie mon bo tajeuet. Nyang keulhée, na ie lam donya nyoe nyang paleng gét, na lam gampông kabong, tapi payah bak iteubiet. Peue ie nyan? Allah neupeugét mata, lam mata geutanyoe na ie, nyan ie nyang na lam mata geutanyoe meunyoe ék tapeuteubiet teuingat keu desya, cukôp gét ie nyan. Kenapa? Bisa mematikan api neraka. Beuteuingat keu desya tapi. Di saat taduek malam taingat keu desya, brum, iteubiet ie mata nyoe, ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Watée tanyoe beurada di neuraka geucok ie mata nyoe, brum, geupeureuek watée tanyoe keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Maté apui neuraka. Meunyoe teuingat keu desya, tapi payah bak iteubiet. Ci woe rumoh eunteuk peulon lampu 15 menit duek lam seupôt ingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, ci kon teuklik teukhém deuh. Tapeuduek peurumoh di sampéng ban taingat keu desya Teungku. Geutanyong lé peurumoh pakon neukhém, kiban teukhém, watée tameucewek dua, watée taék gari nyang reubah lam blang na. Duda meugeukhém teuk peurumoh. Geutanyong lé lakoe, keupeue takhém gata? Geuseuôt lé peurumoh, kiban teukhém, droeneuh reubah lam blang, tapi ateueh ék keubeue kan? Taingat keu desya teukhém. Ci ingat keu desya beurôk ie mata, nyan nyang luar biasa. Maka Nabi Allah Adam neurôk ie mata nyan. Rupanya karab 300 thon teuingat Nabi Adam. Keupeue taklik bak-bak thot, keupeue tamoe bak-bak thot. Meuteuingat keu Siti Hawa. Ho ka Siti Hawa. Meunyoe meunan bah kujak seutôt Siti Hawa, beudôh Nabi Adam beurangkat. Beudôh Nabi Adam. Han tien sang nyoe. Beudôh Nabi Adam neujak. Mampu su Teungku, su tapak. Peujeuet raya that su tapak Nabi Adam, Nabi Adam raya. Karena gobnyan raya, ya teuntèe tapak raya. Karena raya tapak, ya raya su lah. Beudôh Nabi Adam bum, bum su tapak. Meunyoe beuet su tapak. Nyoe Upin dan Ipin. Ho geujak Nabi Adam, u barat keuh, u barat. U barat keudeh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Tenom. Geujak aju. Rupanya bak geujak-jak, na leueng hana timoh meusineuk bak kayèe, hana meusibak teumpat piôh, hana uroe cukôp tarek, cuba neubayangkan. Masya Allah. Geujak sabe-sabe Nabi Adam lam uroe tarek. Iho u barat keudeh Meukah trok. Watèe trok keudeh meureumpok lah saboh bukét nyang raya. Teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan ngat deuh taeu keudeh blah radeh ngat mangat. Geuék ateueh bukét nyan. Watèe neudong ateueh bukét neukalon keudeh Nabi Adam, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neupeureumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn. Neupeureumpok lôn, ya Allah, ngon peurumoh lôn, ya Allah." Geumeudoa Nabi Adam, rupanya deuh lah Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Jabal bukét. Rahmah artinya kasih, bukét kasih sayang. Nan tepat? Lewat Gunong Malem keunan. Rupanya deungoe, meunyoe neujak u Arab, neujak haji atau umrah, iba droeneuh singoh bak bukét nyan. Ban neujak neu-eu bukét nyan iba keunan, di ateueh bukét nyan na tugu saboh nangku, tugu rayeuk. Ulôn tuan roh jih 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci. Karena watèe jak nyoe ipeuleueh ju jak ramé-ramé that ureueng musém haji, nunggu rab salah ék lôn roh lôn ék rab likot. Rupanya 2016, watèe lôn jak umrah sigoe, ka lôn ka na reunyeun ipeugah rab keu. Na reunyeun rupanya ilôn salah ék roh jih rab likot lôn ék, payah ék rab aneuk batèe-batèe raya-raya taék na ateueh bukét nyan. Lôn kalon pamflet saboh tipèk pamflet ubeut, meunyoe bahasa geutanyoe, jangan corat-coret. Hai bi tuléh-tuléh, hai bi ceue-ceue na. Rupanya watèe trok keudeh watèe ban taeu bak tugu nyan, ka peunoh ceue runggu. Hana pat ceue lé. Putai tuléh, ureueng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong tuléh nan ureueng agam, bahasa Arab, ureueng Arab tuléh bahasa Arab, bahasa Inggris tuléh, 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 mandum that jai ka tuléh ngku. Ilôn troh keunan balong eu, hana pat tuléh lé. Hai lôn jeuet tuléh pih. Lôn takot ban tatuléh jodoh, ya, keu ureueng tuléh-tuléh jodoh, ban tatuléh keunan, paih ateueh jodoh gob, meureuet jodoh gob keu lôn, ka paké lôn ngon gob. Padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh. Peue cit? Geuyue meudoa, Nabi Adam geumeudoa. Maka ureueng lheueh tuléh-tuléh nyan duek di sampéng neubatèe, batèe raya-raya that, duek binéh neubatèe meudoa. Nyang meunoe meudoa nangku, nyan ka lheueh lôn prediksi kan doa. Meusti aneuk-aneuk muda nyang model-model nyoe, nyang meunoe pasti meunoe meudoa nangku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Bèk lé nyan teuh gadih, saban mandum gadih. Aduh, lé lawét nyoe, gum, nyang ka limong boh aneuk raya bulèe keuneng nyan ngon aneuk dara. Beu raya mucot. Gincu lhèe lapéh, aneuk dara hana meuiboh pih kadang. Anggap ka hana tatu'oh lé droeneuh. Taeu bak Facebook, oh, ma galak dah keujih, taeu trok rumoh, rupanya jih nèk gob. Ka, ho ka trok cerita. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keudeh u Arab, ya, sampéng neubatèe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Trok keunan nyang kana inong, nyang kana inong, kana cuco, nyang peureute. Yue tenda. Hanjeuet taeu nan geupeugah droe meunoe geupeugah. Nyang kana peurumoh-peurumoh trok keunan meudoa cit. Mampu meudoa Teungku, lakée jodoh. Nyang kana Teungku, lakée tamah. Peurumoh likot ka nyang ikeue geumeudoa geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya, doa bék baca. Lam até bék deungoe peurumoh. Doa lam até. Ya Ilahi, peurumoh likot. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng kabong meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh likot geuseuôt, "Amin." Anda geudeungoe, anda geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe, pasti geuseuôt lé alét ma neujak lé. Engkau-engkau doa keunoe. Ternyata di peurumoh pih na doa lam até, sama-sama lam até peugah bak Allah, "Ya Allah," lakoe peurumoh likot, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Bunoe ka lheueh kheun amin, dudoe ka bék meukawen laén. Malaikat kalon, malaikat nyoe toh nyang beutôi nyoe. Ikeue, ikeue lakée tamah likot peugah bék lé, kuan tok ulée bandua keu jibiak tham. Nabi Allah Adam. Ban lheueh neumeudoa neulakée meureumpok jodoh, geukalon lah Siti Hawa teungoh geujak ipai likot, ideh bak alam padang pasir teungoh geujak. Maka neutreun Nabi Allah Adam, neujak meureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa itu dinamakanlah Padang Arafah. Meunyoe meunan Padang Arafah, bukit Jabal Rahmah itu berada dalam Padang, apa itu Padang Arafah? Nyang keu teumpat wukuf. Maka al-hajju Arafah, haji itu itulah wukuf. Ureuëng nyang hana wukuf, nyan kon haji. Maka beda ureuëng haji ngon umrah. Umrah tidak ada wukuf. Ya, ya, penting deungoe. Sampai, sampai dia peugah alam dewa, "Hei, teungoh dakwah nyang na lucu, hana ileumé." Dub nan kupeugah kon ileumé, kayak leku jak. Bèk trok keunan bangai. Ya, ya, komen lah ureueng nyan. Bak Facebook. Deungoe, Teungku itu kan pelawak aja, bikin-bikin lucu aja. Ka meureumpok ngon kai ka lok-lok kitab sigoe ka. Nyoe ka kawan nyoe. Ka. Maka Nabi Allah Adam meureumpok Siti Hawa, jiteubiet su lam babah bandua. Peue jiteubiet su Nabi Adam ngon Siti Hawa. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh buleuen. Kadang meubulée tan pih beudôh. Pak, ya, dak meusulô. Lôn kalon nyoe tulông ka tadong-tadong ngon Ku Amli. Ku Amli pih duek tulông nyoe. Hai meusulé. Bukai lé. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, Rabbana, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, basa Aceh, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan sabe-sabe bak babah Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Ya Allah, kamoe ka zalim, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Rupanya doa Nabi Adam nyan iék keudeh u langét, tikam sagai. Bainas samawati wal ard, antara langét ngon bumoe, meugantung doa Nabi Adam. Geumeudoa Nabi Adam, meunyoe basa tanyoe cula-cula cala wa keunoe raceh. Hék geumeudoa, tapi doa nyan ék-ék u langét. Rupanya teungku ka bak meudoa, meudoa cukup treb bak meudoa. Meutingat keu Nabi Adam, Roh geutamah doa, geutawasul doa, bahasa ureuëng beuet, geusambong doa. Peue ta geukheun Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ya, nyang aneh. Nabi Muhammad gohlom geupeugah doa. Sabab leumboi Isa geupeugah Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, macam cukup jai lé nabi-nabi laén. Tapi Nabi Adam geulingkeue nabi laén, ho bak Nabi Muhammad geulakée. Neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh gumi ék doa u langét. Bak na tamah Muhammad, geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugét? Gohlom kupeugét, wa lam akhluquhu, belum kuciptakan Muhammad. Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. Fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lam tuboh lôn, neupasoe roh. Pasoe roh lam tuboh Nabi Adam, rupanya rot ujong gaki ék roh trok bak teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt nyoe ék roh keunoe siap bak keuieng ipiôh. Dari pusat inoe siap ék roh keunoe bak dada ipiôh. Dari dada keunoe siap trok bak rukung ipiôh. Watée trok roh keunoe bak rukung, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. Watée geubeuet ulée, ra'aitu fi qawaidil arsy. Geukalon lé Nabi Adam pada tiang aras. Na teupat tiang aras? Nah, ni tanda hana simak dakwah. Nyoe keu tanda ureuëng hana geudeungoe dakwah. Kali lôn peugah bunoe aras bak geugilha lé Nabi Muhammad ngon silop keunan. Pat bak langét na teupat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Nyan berarti nyang langét keunam pat. Ya, pasti di atas langét keulimong, ya kan? Ha. Rupanya doa Nabi Adam neukheun meunan, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras, maktuban, tertulis pada tiang aras. Peue ta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Hana Tuhan keucuali Droe, ya Allah, Nabi Muhammad nyan utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu. Muhammad pasti istimewa, ya Allah. Ilôn hana kuteupeue Muhammad nyan, peue manusia, peue makhluk, peue gunong, hana kuteupeue, ya Allah. Tapi namanya saja sudah mulia, karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh nan Droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad nyan, pasti Muhammad nyan mulia. Neupeuamphon lôn, ya Allah, faghfir lana bi barakati Muhammadin, neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad nyan, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyan ka peugah ka beutôi. Geupeuamphonlah dosa Nabi Adam deungon beureukat nan Nabi Muhammad. Ya, meunyoe meunan doa Nabi Adam, watée geusambong nan Nabi Muhammad, ék doa. Doa geutanyoe hai tem ék u langét, meunyoe hana tameuseulaweuet watée akhé. Maka ureuëng meudoa, "Rabbana atina fid dunya," habéh doa, "Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin." Nyan itulak doa tadi. Ya. Maka ureuëng nyang geuibadat hana meuseulaweuet, ngon keuwék-wék dikeue syeuruga, han teumeung syeuruga, han jeuet lôn. Tuwoe seulaweuet, aneuëk gunci syeuruga meuseulaweuet. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." I donya nyoe meunyoe neujak bak Ka'bah teungku, bak keulumbu Ka'bah nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan, maka awaknyan iba-ba bendera, ho ka awak FPI. Ya, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Bèk gamba, ya, ba bendera gamba kaca aqua. Nyan. Rupanya geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta," nyan ka beutôi, geupeuamphon dosa Nabi Adam. Rupanya neukheun lé Nabi Allah Adam, "Ya Allah," meunyoe basa teuh, "Ada apa lom? Peue lom, Adam?" "Ya Allah, neubi lôn kalon Muhammad nyan sigoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Gohlom kupeugah kiban ka kalon." Nyoe basa tanyoe, "Kon meunan, ya Allah, neupeuleumah aju keudeh watée neupeugah singoh akan neupeugah kiban neupeuleumah, ya Allah." Meunyoe meunan, Adam beuet dua jaroe gata, geubeuet jaroe Nabi Adam. Coba lihat di kuku tanganmu, bak gukée jaroe nyoe, bak apa tu, jari jempol basa tanyoe, inong jaroe tu. Ah, kalon cit bak inong jaroe nyang bak induk jari. Coba lihat, lihat di kuku tanganmu. Geubeuet jaroe ban 12 kalon ti, deuh Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam. Deuh, oh, umat. Rindu that geucok geucup, geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi tanyoe, umat dum Nabi Adam rindu keu lôn, maka umat-umat lôn kheun Nabi Muhammad. Soe mantong nyang ideungoe keutika azan, baik di masjid atau di meunasah atau bak dayah barangkapat, watée seubot nan Nabi, keunan ikheun meunoe. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watèe ikheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, geuyue beuet jaroe ban dua blah. Nyan, beuet jaroe meunoe, meunoe takheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Ha, saya tadeungoe nan Muhammad meunan. Saya kaya azan, nyang kheun ju marhaban bi zikrillah qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Sampôh bak mata. Soe mantong nyang seuréng peugöt lagèe nyan geukheun lé Nabi Muhammad, ureueng nyan geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai maté. Rupanya ubat mata. Ya, nyang ka meuri kabur-kabur bacut, ka jeuet mubuet nyan. Manyang golom kabur, bèk sampai kabur. Jadi takheun beuseuréng, beuseuréng. Geutanyong lé ureueng nyang na di kabong, "Mam, nyoe ureueng buta, teubliek lam ku?" Nyang ku that gawat pertanyaan nyan sama Abdul Somad jaweueb. Meunyoe nyang ka buta neukheun cit, kadang han meuteumeung kalon di donya, boleh jadi geupeubleuet mata meuteumeung kalon Nabi Muhammad di akhi, dan boleh jadi geupeubleuet hinoe donya. Na keujadian. Allah tanyoe teubleuet ék geupeubuta, ureueng buta ék geupeubleuet. Dum ureueng teubleuet rot keu buta. Meunyoe meunan ureueng buta pih ék geupeubleuet lé Allah. Boleh jadi. Makanya ni kelebihan nan Nabi Muhammad. Bèk ôk teuk lôn meupeugah karena malam ka jula. Di samping kelebihan silop Nabi Muhammad, tanyoe darah Nabi Muhammad, tapeugah kelebihan nan Nabi Muhammad, na leubeh peunteng lom bèk ôk teuk, peue lôn meupeugah. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe luar biasa geubri lé Allah. Kelebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue kelebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad? Nyang peurtama cit neukalon, geutanyoe geupeugöt umat Nabi Muhammad, nabi nyang akhé zameun. Meunyoe meunan tanyoe umat nabi nyang akhé zameun. Peue kelebihan akhé? Itanyoe tapike kelebihan bak awai, ternyata kelebihan bak akhé, nyang akhé nyang luar biasa. Hai, lam Quran nan Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Soe awai meutuléh Abdul Somad na lam Quran peue hana? Na. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ayat kursi awai meurumpok Abdul Wahid. Abdul Somad pat meurumpok bak peunutup Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Tapi pakon maju Abdul Somad? Karena Abdul Somad bak akhé, rupanya nyang akhé maju keu nyang awai. Nyan, rupanya keunan rahsia cit. Ilôn nyang meurumpok Abdul Somad, keuneuk pakat tuka nan dua aku. Nyan, rupanya umat Nabi Muhammad geupeugöt akhé zameun, peue kelebihan akhé zameun. Cit neukalon. Rupanya, meunyoe geutanyoe geupeugöt awai, meusi contoh. Nyang peurtama Nabi Adam. Nabi Adam hana umat geuh nyang na tadeungoe, cucoe Nabi Adam, ipeugah lé ureueng umat Nabi Adam, na tom deungoe? Hana. Idris hana umat geuh. Adam, Idris, Noh. Nabi Noh na tom deungoe umat Nabi Noh? Nah, nyang karam lam ie raya, keunan ie raya tsunami paleng rayeuk, lam umat Nabi Noh. Meunyoe meunan kan, dari Nabi Noh nyan jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribèe thon ka. Padum reutôh ribèe thon ka. Hana meutatudum reutôh ribèe thon. Kok trép, sabab Noh, nabi-nabi, saboh-saboh nabi nyan padum ploh ribèe thon meusti kan? Thon nabi, lé Nabi Noh, lé nyan Idris, Saleh, Hud, Zakaria, macam. Kan cukôp trép. Sampai keu malam nyoe dari Nabi Noh jameun nyan. Kan ka meuploh juta thon nyoe basa tanyoe kan? Ha. Tatanyong teuk ho ka umat Nabi Noh nyan. Ho ka? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam keuleumbu droeneuh. Hana deungoe lé, ya? Lam kubu. Berarti umat Nabi Noh lam kubu. Ka meuploh juta thon umat Nabi Noh lam kubu. Ureueng lam kubu dua macam sagai. Meunyoe kon seunang susah. Lagèe tanyoe donya meunyoe kon gasien kaya. Susah geutanyoe lam donya hana peue tapajoh. Tapi susah ureueng lam kubu teungku keunong po. Ka ya? Meusti geutanyong, "Man rabbuka?" Hana jiseuôt, geupoh. Na Mungkar, na Nangkir. Buam, geupoh lé Nangkir. Geutanyong lé lom, hana jiseuôt, geupoh lé lom. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh ilôn. Geuklok lé malaikat Mungkar. Suap, geupeuteungoh lom. Geutanyong lom, "Man rabbuka?" Sabé-sabé geupoh. Ci neubayang teuk umat Nabi Nuh nyan nyang ka meuploh juta thon lam kubu, geupoh sabé-sabé. Sabé-sabé geupoh. Teuntèe ureueng nyang keunong poh geutanyong, Sampai pajan neupoh kamoe malaikat?" Geujaweueb malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô piôh." Maka geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Pajan kiamat? Hai kamoe preh lé geutat treb ka." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak kabong kalau habéh maté." Geutanyong lom lé umat Nabi Nuh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng kabong meukamoe turi dan?" Geujaweueb lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Artinya, umat Nabi Nuh mantong dalam azeueb geupoh. Igob geutat jra ka meuploh ribée thon lam kubu. Itanyoe mantong tabalah-balah Facebook keudroe teuh. Soe laba tanyoe ureuëng akhé ngon ureuëng awai? Laba ureuëng akhé. Karena ureuëng akhé hana payah teumiké nyang preh teungku ureuëng awai. Ureuëng kabong tanyoe khauri bak rumoh Pak Geuchik. Ka bunoe geupeuduek khauri teungku ka siap di peurumoh Pak Geuchik, kuhée ka geupanggang, eungkôt dumpeue ka siap teungku. Ureuëng ka trok keunan, tapi hanjeuet pajoh teungku. Ka trok keunan, mantong hanjeuet pajoh, pakon hanjeuet pajoh ureuëng awai, karena ka lom trok ureuëng akhé dari dalam jeuet. Ini jawaban. Tak preh ureuëng akhé, mang ka trok lom barô, silakan teungku, siap keunan jaroe barô itagom lewat. Meunyoe meunan nyang preh geutanyoe ureuëng awai ka ureuëng akhé. Ya kan? Meunyoe meunan tanyoe ureuëng akhé, santai. Tanyoe umat Muhammad akhé zaman santai, kalau di gob-gob jra ka lam kubu nyan. Rupanya geupeugah umat Muhammad akhé zaman bék treb lam kubu. Nah, itu satu jawabannya. Karena umat Muhammad akhé zaman geupeugah teuh umu paneuk. Tanyoe geupeupaneuk umu. Keupeue geupeupaneuk umu? Rupanya meunyoe panyang umu jra cit. Meusi geubi umu tanyoe 1000 thon. Ka seumayang 1000 thon. Nyang umu 30 thon dum tinggai seumayang. Kok jai tinggai seumayang? I kabong meuseujid lagak ureuëng tan. Tsunami meuseujid plueng. Ka peungalaman awai. Meuseujid seulamat. Nyoe meunyoe tsunami teuka teuk, keudeh meuseujid, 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 ka tamong ju lam meuseujid. Ié lam meuseujid. Keunoe mandum. Ka? Rupanya geupeupaneuk umu. Meunyoe sangkira umu tanyoe 1000 thon, teuga that taseumayang, teuga that tapuasa, hana preh taibadat. Meusi umu 1000 thon, 100 thon ék taibadat. Paleng teuga taibadat 100 thon full. 900 thon maksiet. Soe le maksiet ngon ibadat? Le maksiet. Meunyoe le maksiet cukôp treb lam neuraka. Tapi umat Muhammad geupeupaneuk umu. Paneuk tanyoe hana le maksiet. Alèh nyan tanyoe umat Muhammad na umu diskon. Nya, nya luar biasa. Umu diskon, na teuh umu diskon. Lahé bak ma teuh hana wajéb seumayang aju, tanyoe hana ban syuk lam donya ka wajéb seumayang hana. Pajan barô wajéb seumayang? Geupeugah umu taklif, umu balek. Pajan umu balek? Ureueng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Berarti di bawah umu 15 thon dari phon lahé, nyan umu grop-grop ju. Umu cèn-cèn plueng-plueng ho nyang peugah peue nyang peugah-peugah, toto geunteuk ju keu geuchik hana peue. Gohlom balek. Ureueng agam umu 15 barô wajéb seumbahyang. Ureueng inong padum umu balek? 9 thon. 9 thon barô wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagaih kamoe ngon ureueng agam, Teungku? I kamoe umu 9 thon ka seumayang, ureueng agam umu 15." Droeneuh bagaih mulai seumayang kareuna le piôh. Bagaih mulai le piôh. Teungoh-teungoh seumayang ka lé trok halangan piôh lé. Na nyang model 3 uroe, na nyang model 7 uroe, na nyang model 15 uroe. 15 uroe preh seumayang. Kok beres nyan, duek-duek, pipée rukok keudroe teuh. Nyan reuloh peuraturan lam dayah nyang keu kadang-kadang nyan. Meusti hana seumayang, taneuk seumanoe, seumayang, hana seumayang, tapoh tajih. Tapi meunyoe aneuk inong nampak peugah peuraturan. Hana seumayang maghrib, iduek teubalai keudroe, pakai telkom iduek. Peugah hana seumayang. Hanjeuet seumayang dikeue. Ya. Singoh lagèe nyan, lusa ka 15 uroe lagèe nyan jih. Kadang-kadang dia sampai hana teuingat lé jih, jih sampai hana teuingat lé seumayang. Hana teutu'oh peugah nyang kiban na peugah. Sifat pergi lah keu kubet hana kena, teuma halangan kiban na peugah tu. Oh, bèk halangan sampai-sampai. Hana patéh tu pun periksa. Nyang tahan dia. Iyue peuriksa, han tajeuet peuriksa, tajeuet peuriksa, han jeuet jeuet. Han keutemu cit titik temu jih han. Maka karena ureueng inong le pré meunan cit ka melahirkan tu, kan? Ka pré lé lom. Ya, ureueng inong le pré. Ureueng agam, umu 15 thon wajéb seumayang. Hana pré teungku. Meunan mulai, seumayang sabe-sabe teungku. Pajan barô piôh, maté. Duek lam prang wajéb seumayang. Sakét-sakét wajéb seumayang. Hai dong duek, hai duek, anu wajéb seumayang hana nyang cerita pré seumayang kamoe agam. Kecuali maté. Na sipeue teuk ngak pré seumayang. Nya, rupanya ada alternatif. Pungo. Tapi peupungo-pungo droe teutap wajéb. Sebab leubeh bahaya ureueng peupungo-pungo droe ngon ureueng pungo. Hana beutôi. Leubeh bahaya ureueng peupungo-pungo droe. Aci neueu keujadian beuh. Lam gampông tanyoe na ureueng sidroe ureueng agam kok ganteng, ku keunong bajèe-bajèe li ubé raya boh sapai nyan hana pré jak fitness ku. HP dua boh, Honda Nmax saja. Kok lagak ureueng ku. Ganteng dah ureueng. Geutamong lam keudè. Watèe geutamong lam keudè, geuduek lam keudè teungoh geujép-jép kupi ku, sab itamong ureueng pungo laén. Itamong ureueng pungo laén idong, ikeue geuh nyan idong. Geu-eu tu ureueng pungo geupeugah bak ureueng pungo, "Teubiet, teubiet, teubiet, teubiet. Jak aju, jak aju keudeh." Ureueng pungo idong, ieu teuka nyan tapi. Jak aju, jak aju. Rupanya hai geupike lé na kueh sikrek na. Meunyoe bahasa Beularadi adé ka na. Nyoe bahasa kamoe bingkang geucok sikrek atau timphan geujok. Ha, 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 ayo, ayo. Icok lé ureueng pungo ipasoe lé abah. Teungoh imoh-moh ku, hana iuet rupanya irudah lom. Puh, icok timphan pang bak muka geuh nyan igeulawa. Geubeudôh ureueng nyan deungon ureueng kok lagak, karena igeulawa kueh bak muka, geucok kursi, geupoh ureueng pungo rab paté geupoh. Itanyong lé ureueng laén, ikheun lé ureueng laén, "Droeneuh ngon ureueng pungo jadeh." Geutho lé geuh nyan, "Ngon kèe bèk pungo-pungo droe, brat kèe pungo ngon jih." Rupanya brat geuh nyan. Geukheun lom, meunyoe pungo jih 100 kèe 1000, rupanya brat geuh nyan, mah na teupeue barokah na soe pancing. Ka? Nyan teutap wajéb seumayang nyan teungku. Nyang hana wajéb, nyang geulawa kueh bak muka nyan hana wajéb. Pungo. Jadi, meunyoe ta-eu teuk, ureueng pungo pré seumayang. Teuma pakon di gampông kabong le ureueng hana jak seumayang meuseujid, nyang ka kacok surat pungo. Bèk lé neujak ka polsek meunan. Kamoe tu jih kuyue kawai lom, bèk hana deungoe woe poh lé awak nyan tu. Hai meunyoe ka hana seumayang peue takheun nyoe kon pungo. Na bahasa leubeh brok lom Allah. Bal hum adal. Ulaika kal an'am, awaknyan lagèe binatang kheun Allah. Bal hum adal, leubeh paléh jih ngon binatang. Lahum qulubun la yafqahuna biha, nyang geubri até, geubri mata han tapike. Maka leubeh brat Allah kheun. Nah, ilôn hana kukheun tanyoe, hana kukheun trok bak binatang. Pungo sagai kukheun. Meunyo ék beungèh nyoe. Na beungèh nyoe lôn kheun? Meunyoe dub nan hai tem beungèh hana kutu'oh peugah lé. Kuta cit takheun droe ngon beungèh. Tai kreueh até nyoe ka. Beungèh, beubeungèh. Tapi bèk beungèh keu teungku, beungèh teuka akai tanyoe. Jiwa tanyoe nyang ka pungo nyan, nyang hai tem lé teuh, ya dan, "Hayya 'alas shalah." Hana meugerak até teuh. "Hayya 'alal falah." Mari kepada kemenangan, tapi tatem plueng ho laén. Artinya até tanyoe ka pungo. Ya, maksud lôn. Maka hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita droeneuh. Keu cerita bunoe keulebihan umat Muhammad geupeupaneuk umu. Maka meunyoe umu tanyoe 15 thon tanyoe agam, meusti meuninggai umu 20 thon. Kok beres tanyoe koh 15? Tinggai 5 thon bermasalah. Na taduek bak dayah 4 thon, koh 4 thon, sithon bermasalah. Sithon ngon tawék-wék gampông gara-gara maén chip nyan, gara-gara meujudi nyan. Nyata sithon nyan, nyang sithon nyan geutik lam neuraka. Watèe geutik lam neuraka, sithon hana trép. Man peue jak hana trép? Pakon hana trép? Sabab siuroe di akhirat, siuroe. 1000 thon di 1000 thon, sikhan uroe di akhirat. 500 thon di ma umu tanyoe cit sithon. Hana trok sijeuem di akhirat. Ban geutiek blum lam neuraka, kheun malaikat rot teuk, "Rhung ju awak kabong, awak droe deh." Umat Nabi Muhammad dengan catatan bèk teubiet dari agama Muhammad, bèk tukar-tukar KTP nyang kana nyang ka jeuet nyan. Nyang meutuléh bak KTP Islam bèk ubah-ubah. Ka jeuet nyan. Pakon lôn peugah nyan? Dum ureueng Aceh ka tamong Kristen uroe nyoe. Sineuk bak Facebook ipeuleumah. Di Aceh Timu uroe nyan na banyak, oh, dua boh, ko itamong Kristen cit, dudoe jak cok pulang. Jak cok lé aju ma na kan? Ha, neu geupuwoe lom, geucap keulayi. Na ureueng inong di Langsa neu gara-gara itamong nyan pota ureueng lam gampông nyang baba, peue, péng simpan pinjam. Ka tamong Kristen cit peuplueng Medan. Dudoe ka lheueh jak cok lé liah, ka jak cok lé ureueng. Nyan meunan. Ureueng nyoe nyan nyang bèk. Supaya geutanyoe, haba nyan dak teukeudi geutot lé lam nuraka, na bangkét nyan beuagama Muhammad. Nyan keulebihan nyang agama Muhammad. Jadi umu paneuk le diskon. Akhirnya meunyoe ta-eu teuk rak segi umu, Nabi laén uku 1000 thon umu 700 thon, Nabi tanyoe 63 thon umu. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Lakèe meu'ah Abu keudeh nyang di miyueb tenda. Na nyang 63 lam kawan nyan? Na? Berarti terakhir Melayu. Hana peue neueu keunoe Abu. Lakèe-lakèe meu'ah jih geumpeng nyan. Hai meunyoe tada galak umu Nabi, bèk galak. Ilôn ka lheueh puya-puya droeneuh keu maté kan. Teuma meusti teukeudi hana ya droeneuh peue han maté. Adak yo that, teutap maté. Neuingat-ingat maté, han ingat maté cit. Ya kan? Ah, maka lôn peuingat. Meunyoe 63 malam nyoe, kan dua jeuneuh kopi-kopi sangar jeuneuh jép nyoe. Sampai na den-den roh lé. Malah na keulebihan nyang aneh, keulebihan tanyoe umat Muhammad nyan deupeue keulebihan. Nabi tanyoe 63 thon woe bak Allah. Tapi na ureueng di kabong nyoe ka 70 thon umu nyan. 70 thon ureueng meuninggai lom. 80 thon. Ipak-ipak blah radeh keunoe, peue ho lam noe, Teungku Nyak Sandang, eh. Oh, tuha ureueng. Ka 100 leubeh umu. Teungku Nyak Sandang, nyang bantu nyang bloe pesawat jameun nyang geujak bak Jokowi ureueng nyan. Awak tanyoe ureueng lam noe. Kok tuha ka nunggu. Na meureumpok ngon lôn ureueng nyan gampông nyan. Nyan, kan, geupeupanyang umu lé Allah. Tapi meunoe janji Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqi." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadian. Kami kurangi bentuk kejadian. Hi, teuh hana lagak lé, teuh nyang ka panyang umu. Nyoe yoh muda tu ban tadong sa, ta selfie lagèe Shah Rukh Khan deh. Tapi watèe ka umu 100 thon, siap ta selfie. Lagèe Donald Bebek hi tu. Nyoe hi Donald Bebek, salah-salah si Donald Trump hi tu. Ya kan? Kami kurangi bentuk kejadian. Droeneuh nyang inong-inong uroe nyoe neuboh beudak, beurangkapeue beudak neuboh lagak. Pakon ming teuh mantong kong, mantong keutat. Tapi di saat umu droeneuh 90. Nah, depan muboh semen dan plaster lagèe thok hi. Ulèe mata ka itreun. Watèe tableuet payah meunoe tabeuet. Beuteubleuet sabe payah teutumpang aneuk kèh ngon puréh meunan. Hana lé. Takhém ha babah tu ka teuhah lagèe guha Irak babah. Hana lé igoi dalam. Meunyan jan mata hana paih lé. Hanya tateungoh su mantong. Sang bangga deungoe su, oh, nyan Teungku Abdul Wahid nyan. Nyoe Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut, nyoe bak su ka kuturi. Su, tapi ureueng hana turi lé. Mata hana paih, watèe ka gèt tuha. Kadang-kadang geubi paih mata, hana paih punyueng, nyan pih brat lom. Kon klo nyoe, klo ureueng peugah haba ngon nyoe. Sakét ineuk ba u Banda, itée nyang lé ureueng, "Pajan neujak u Banda?" Geuseuôt, "Nyang keuh u Banda yue jak." "Pajan neujak?" "Hanjeuet, meulaboh ibi peugah Banda yue jak." "Pajan neujak u Banda?" Ipeugah lé aneuk miet, "Hai bi cit ka keuneujak meulaboh," ipeugah, "U Banda yue jak." "Pajan neujak?" "Nyang keuh," ipeugah dokto, "U Banda yue jak." "Nyang keuh pajan neujak?" Maka klo geutanyoe ureueng peugah ngon. Ternyata paih mata hana paih punyueng. Hai boh droeneuh, bu boh lôn teuka tuha ka meunan. Ya, meunan. Beurangkasoe udeb meunan. Ya. Paih mata, paih punyueng, mata trang punyueng gèt. Hana paih keuieng. Ka na peugah meu'ah hanjeuet lôn jak meuseujid Teungku meutuah. Teuh lôn tikui hanjeuet lôn beudôh, keuieng sakét that. Paih keuieng hana paih du'ot. Du'ot Teungku hanjeuet lôn beucikok, Teungku meunyoe ka lôn peuteupat. Meunyoe nyan hanjeuet lôn peuteupat pih meunan. Maka hanjeuet lôn duek, Teungku maka lôn seumayang di rumoh. Du'ot hana paih. Ladôm na nyang paih mandum peugah Tuhan. Mata paih, punyueng paih, keuieng paih, du'ot paih. Hana paih akai brat lom. Akai hana paih. Teugeuteu'èk geupike bu. Teugeuteu'èk geukeuman miet kacok kuah ka boh keunoe. Lak-lak èk geuboh kuah. Teuneuk boh èk geuboh bèk ka boh, bèk ka boh. Nyang kueh atai puai meurdu adèe kak na. Adèe kak na, adèe Bang Lim ubit. Maka geupeugah meunan lé Allah, umu geupeupaneuk, malah ci neueu lom, geupeupaneuk-paneuk lom. Malah nyang gét-gét, nyang saleh-saleh, nyan cit cukup umu beuôk that. Umu beureukat geuboh nan. Jadi makna beureukat nyan, umu geuh nyan mandum beumanfaat. Almarhum Abuya Muda Wali, pane na tuha that meuninggai. Ya kan? Ulama termuda meuninggai, ilmunya luar biasa. Abuya Muda Wali, hana tuha ureueng meuninggai, ya. Ureueng-ureueng saleh meunan. Ustaz Jeffrey mi Jakarta nyang gét terkenal, Jeffrey Al-Bukhari nyang lakoe Umi Pipi, woe dakwah malam, woe ngon Honda Raya nyan, mupok ju pageue rot lam jih, meuninggai. Muda that ureueng, meuninggai. Kiai Haji Zainuddin MZ, keu muda that ureueng mantong. Karena gét, bagah geucok pulang lé Allah. Cok ju pulang. Padahai kan dai seujuta umat. Nah, ci neubayang teuk meunyoe na udeb Zainuddin MZ uroe nyoe, Abdul Somad, peue ayeue nanggroe nyoe. Tapi kan geucok pulang lé Allah, saya geuh. Nyoe lôn peugah rahasia bak droeneuh. Nyan Abdul Somad hana treb lé cit. Hana treb. Abéh Abdul Somad langsung Abdul Wahid, geucok geulék ku tu. Teuka Abdul Rahman ilée bu. Kah galak that beumaté ko. Nyang meunan ureueng nyang gét-gét akai seuring lagée nyan. Artinya gét nyan umu gét nyan gét. Teuma pakon tanyoe geubi panyang that umu hana maté-maté? Geuyue taubat lé Allah ngon umu nyan. Tak le ka masih ka taubat. Geubi lé panyang umu tanyoe. Nyak insaf, tapi ternyata hana manfaat umu. Lagée ureueng peugah beureukat rezeki, na ureueng beureukat rezeki, beureukat nyang ka le. Na ureueng kapai teubang lhée boh likot mo. Bot peunoh laôt, pabrek geucukôp le, tapi hana roh bak ibadat, nyan geurezeki hana beureukat. Meusti uroe nyoe neujak u laôt nyang mita rezeki meureumpok péng 100.000, 100.000. Neucok 50.000, neujak jok keunan u dayah, keu aneuk neuh nyang na bak dayah. Nyan rezeki droeneuh 100.000 leubeh gét daripada 1 miliar rata gob nyang hana manfaat bunoe. Ya, itulah namanya ilmu, rezeki beureukat. Jadi, rezeki-rezeki nyang geubi geutanyoe lé Allah na harôh tajok bak seudeukah, tajok meuseujid, tajok keu dayah, tajok keu ureueng saleh-saleh, nyan geuboh nan rezeki tanyoe beureukat walau hana le. Meureumpok uroe nyoe 1 miliar péng, hana nampak pakai, pi keu meuseujid hana tajok, keu seudeukah hana tajok, hana pulan, obloe-obloe hura-hura keudroe teuh sampai habéh péng nyan. Aduh, bloe-bloe chip nyan. Baru tak peugah keu chip tadi. Ya kan? Nyan geuboh nan hana beureukat. Maka umu nyang beureukat kon panyang umu. Maka nyang tameulakée bak Allah, watée talakée nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi meumakna nyang panyang nyan adalah umu beureukat. Nyan talakée bak Allah. Maka na ureueng deungoe, "Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neubi beupanyang umu kamoe." Al-Fatihah. Innalillah. Droe ka meuninggai. Beungéh di dayang keupeue doa, doa panyang umu, rupanya meuninggai. Nyan keuh umu gét nyan meurumpok umu beureukat. Ya, ka? Meunyoe meunan umat Muhammad tanyoe tapuwoe bak thot, sineuk geupeugah lé Allah. Maka tanyoe uroe nyoe kon umu nyang paneuk nyang geubri lé Allah nyoe han ék jak ibadat. Padahai hana le ibadat tanyoe. Seumayang limong boh watée. Suboh sigoe seumayang, meunyoe tapreh luho, kok treb keudeh, meureumpok luho. Le luho tapiep-piep rukok, kok treb, asa poh 4 keudeh. Nyan-nyan siteungoh limong keudeh, keudeh asa. Nyoe keudeh ka malam, meugreb sigoe teuk. Nyan isya ka limong goe siuroe simalam. Hana le ibadat tanyoe. Wajéb jak haji, seumeu udeb sigoe sagai. Puasa sithon sigoe, kok beu sagai ibadat tanyoe. Ya kan? Beu ibadat. Maka karena umu tanyoe niet, ibadat tanyoe niet, tapi geupeurayeuk lé Allah. Ya. Geupeugah bak umu paneuk nyan na nilai, nilai lom umu nyan, maka geupeusakét lé Tuhan. Ngon sakét ka teuingat keu Tuhan. Watée jak-jak sigoe ka sakét lagée, Allah. Allah. Aduh. Allah. Sakét daging. Nah, teuingat keu Allah. Tanyoe watée ka sakét geupeugah. Lagée tanyoe meunoe nunggu. Tanyoe geupeugét, pakon geupeugét geumpa lé Allah, geupeugét banjir, geupeugét tanah longsor, geupeugét musibah angin puting beliung. Nak teuingat keu Allah. Itu teguran Allah. Sinoe contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport saboh. Bloe moto Pajero Sport, taék lam moto, moto barô Pajero Sport. Suap, supir di dalam, suap, pudeb AC kok lagak, pudeb musik. Dalam tung, tak, tak, tung, tung, tak, tung, tung, tak, tung. Nyan na ureueng meuratéb lam moto, eh? Ha. Lagu meutateupeue atau buet untuk I love you, you love me, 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 I love you too, too. Ha, nyan ureueng meuratéb. Pajan barô meuratéb, rot lam uruek. Geureubeung, la ilaha illallah. Ha, barô la ilaha illallah. Maka tanyoe teuka brat lalée, teungoh lalée, mandum lalée, geugoyang donya lé Allah. Geumpa, meusigoe mandum, la ilaha illallah. Geupeugah tsunami, ban saboh Banda Aceh, meulaboh-meulaboh mandum, la ilaha illallah, sira plueng, la ilaha illallah. Watée lagée nyan kon ureueng Islam, Cina nyang meuratéb ngon. Cina dipeunayong ngon sira plueng, meuratéb jih walaupun hana roh, la ilaha illallah, la ilaha. Walai ma keulai. Rupanya teguran Allah. Maka tanyoe dalam udeb geutegur lé Allah. Geupeusakét. Geupeusakét. Ya, geupeuputéh ôk, teuteudong bak kaca ka, ôk ka putéh ka tuha ka. Ngat-ngat tingat teuh bèk peumuda-muda droe lé. Nah, ban syab, ban taha bah igoe ka abéh lakée idin sineuk-neuk. Ka tawangai ga palsu. Teuh tapajoh ka kureueng mangat. Artinya ka geucok nikmat Allah. Geupeusakét i Tuhan, nak bèk panyang maksiet. Barakon hana pre-pre, sai ka uroe Sabtu, ék moto. Lakée meu'ah, Pak. Oknum pejabat nyang BL-BL mirah, cru keudeh, u timu keudeh, u Medan lé. Trok sikarang u teuka BL warna itam. Peubuet keudeh, alasan meeting, padahai geujak mé seleting hana pai. Kan mandum lagu meupeugah nyoe, tapi na oknum, ya kan? Ah, sab ideh, éh ngon pelacur ideh, éh ngon lonte-lonte nyan, woe keunoe éh ngon peurumoh, maka keunong peunyakét AIDS, peunyakét AIDS ijak u Aceh. Dum ureueng peunyakét AIDS Aceh. Di Banda Aceh na keunong peunyakét AIDS, di Lhokseumawe keunong peunyakét. Padahai itu peunyakét akibat hubungan seks bebas. Padahai Aceh hana, hana, atai gob i luwa po. Lagée corona nyoe. Covid nyoe, hana bak tanyoe Aceh, ata gob i luwa ipuwoe keunoe, ideh pat keunong i Jawa, iwoe keunoe, hana gét taséh. Maka nanggroe gob teungku suak beuna corona, itôb maté ju ureueng luwa hanjeuet teubiet, ureueng luwa hanjeuet tamong, ureueng dalam hanjeuet teubiet. Malaysia nyan ipeugah daerah kamoe. Itanyoe ka nyang keu gob po. Hana corona i Aceh, hana. Pane corona nyan. Maka itanyoe sibok, sibok ngon nan kai. Meunyoe bahasa Aceh kai peumaop, nan dong kai peumaop. Lagée tanyoe puyoe aneuk miet, ajak ju keunoe icok maop. Sebenarnya maop nyan hana. Ci neutuléh bak Google kiban hi maop. Tapi ka terlanjur ya. Ka terlanjur ya keu maop. Dia tajak aneuk miet, ajak ju icok maop. Sangkira aneuk tanyoe muphom, ibalek keu itanyong bak mai, kiban mak hi maop. Imak teuka mumang, hom, pokok jih geupeugah lé nèk keu jameun, sampai keu lé cucoe, berarti nèk tanyoe maop. Peunyakét corona nyan hana, kiban peunyakét corona, ci neupeugah sigoe kiban peunyakét corona. Hana, uroe nyoe kota teuh, watée tausap, ipeugah nyan covid, ka teujalar covid, watée peuriksa ka paru-paru, ureueng paru-paru dong keunong. Uroe nyoe bai peuriksa gobnyan demam tinggi, ureueng keunong demam ka jameun na peue pasai covid. Maka ituléh tu, watée ituléh, ingat covid, ingat masker. Salah. Ingat covid, ingat Allah. Jangan lupa pakai masker. Nyan nyang beutôi. Sebab nyang peugah covid Allah. Corona nyan, Teungku, jameun na corona nyan, puta corona nyan jameun. Taeun. Peunyakét taeun ban keunoe, upai rubah pruek maté taeun. Maka cara untuk geulét taeun nyan di Aceh mudah that. Geucok suloh jameun, geucok puta takeuh inoe suah, geutot geuba lam gampông, geujak ramé-ramé, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Dari inoe geujak, ho trok calang. Beudôh awak calang, "Wa qul ja," ho trok Lhok Krueng. Dari Lhok Krueng, "Wa qul ja," ho trok Lhok Nga. Awak Lhok Nga sampai trok lam lhok jih ni beudôh lé. Maka dak meudeh lagée nyan kan meunoe himbauan, himbauan pemerintah meunoe, tanyoe sedang keunong peunyakét taeun. Nyan na lam doa taeun. Maka meunoe jameun mina taeun. Allahumma dfa'nal bala, ya Allah, min kulli bala dunya wa azabil akhirah, minat tauni wa ghairihi, minat taun, daripada taun, wa ghairihi, dan selainnya taeun nyang keu corona iboh na. Min kulli murdin musqila. Ya, penyakit-penyakit yang payah, yang berat, tapeugah bak Allah. Neupeujeuôh kamoe ya Allah, fadfa'nal bala. Maka cara jih, taeun nyan bala, covid itu bala. Maka cara mengantisipasinya, beuna lam gampông tulak bala. Maka bak tanyoe na tulak bala, sampai nyang pat di Waila, na pasi, boh nan pasi tulak bala. Ya. Jak bak pasi jak tulak bala binéh laôt. Baca Yasin tulak bala. Ya, ureueng awai. Baca Yasin, peugöt khanduri, baca bi keu aneuk yatim, baca doa tulak bala. Dak meudeh himbauan pemerintah Aceh beulagèe nyan. Pat seluruh masyarakat mandum di meulasah-meulasah kita adakan Yasin doa tulak bala. Bak lapangan-lapangan bila peureulèe teubiet seluruh kecamatan, tateubiet mandum, tahé abu-abu, tahé teungku-teungku gurèe-gurèe mandum baca doa tulak bala. Kita tolak bala bersama. Talakèe beujeuôh bala nyoe. Cara tolak bala yang paling ampuh, as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah tulak bala. Beuleu meuseudeukah. Masjid dalam tu, jok masjid. Pesantren ngeulem le. Aneuk yatim jak jok seudeukah, bagi seudeukah. Jok teubiet ureueng gampông jak jok seudeukah. Itu ngon tulak bala. Bukan pakai masker. Nyang aneh, na masker model kaca, meunoe-meunoe tutup siap, meunoe nyan meunan. Sedangkan dipeugah covid itu adalah virus. Virus nyan lagèe angén. Teuma meunyoe angén nyan ijak siap, mungkin nipok kacamata nyan teupeulok rayu. Itu mikir dah dalam peugah. Bahkan trok bak keunan bangai doktor limpap nyan. Pakai kaca inoe sam, jak, ha, inoe. Hanjeuet tamong. Jadi seolah-olah hanjeuet tamong, bak ijak virus, tu mupok. Oh, kanan pakai kaca, hana kujak padon. Antara rayu hana coh tamong. Ah, mana? Ijih maté virus. Menurut ipeugah lé doktor-doktor, virus itu dengan panas, su'um, meunyoe su'um nyan hana trép maté jih. Virus. Maka pakon Aceh trép trok nyan, di Cina ureueng nyan keurupak-keurupuk keunoe. Aceh ureueng nyan watèe nyan teungoh sibuk covid di Cina, tanyoe kok tutong su'um that, hana ujeuen-ujeuen. Maka hana keunong, meunan ka ujeuen ka leupie. Nya, rupanya maté virus ngon su'um. Nyang keujeuet daripada pakai masker, gak piah rukok, ih, na apui bak-bak. Pokok jaroe awak piah rukok, tak dengar deh. Ka ho ka trok cerita, apa buah ka dengar. Nyoe brat nyan dah, kèe-kèe lagèe tu kurang mil tu. Meunyoe meunan cit neukalon, umat Muhammad geupeugah lé Allah geupeukeunong peunyakét, peunyakét juga ngon geupeuamphon maka setiap nabi-nabi sakét. Nabi Ayub na nyang brat sakét. Trok bak Nabi Muhammad nyoe kan ureueng geusayang lé Allah, tapi na cit sakét. Maka na iboh lagu, "Sakét Nabi sang bungong kumbèe, hana janta até siat kamala." Keuneuk peugah sakét Nabi, artinya Nabi pih sakét. Rupanya bak umat Muhammad geupeusakét cara geupeuamphon desya lé Allah. Jadi watèe geupeureunong cit neueu uroe nyoe muda-muda keunong stroke. Ah, keunong stroke, jaroe ka meutarek, watèe babah ka irot, watèe tajak ka hanjeuet paih lé. Pakon geupeugah meunan? Teungoh geupeuamphon desya. Ka hanjeuet brok dan keu gob, geupeuamphon desya jih lé Allah. Ya, meunyoe tateupeue hikmah nyan, cit payah tameudoa, "Ya Allah, neupeukeunong stroke lôn, ya Allah." Lagèe ureueng keunong covid. Ureueng keunong covid kan sak meukeunong pam maté kan? Lagèe di Cina kan? Meukeunong hiep pam maté. Sebenarnya watèe taeu lam kitab, ureueng nyang matinya teugopoh-gopoh meureumpok pahala syahid. Ureueng teungoh geujak, pum, ipok lé moto, pam, teuti, maté meureumpok pahala syahid. Reubah tiang listrik, bam, ah, plak, maté meureumpok pahala syahid. Keunong covid, pam, bam, meureumpok pahala syahid. Nyang keujeuet covid nyan sebenarnya cit payah tameulakèe lom. Apa meureumpok pahala syahid? Keupeue nyang yo that tadi? Ya kan? Igob jak muprang, igob bak aneuk beudé, deh, ideh meureumpok pahala syahid. Awak Palestina, leuku cuko hék ngon awak Israel di geulawan, batèe beuci timbak lé awak Israel, kok galak ikôt syahid. Itu nyoe ka keutrim, geukirém keunoe lé Allah, kaya di covid. Jangan keluar, jangan dekat-dekat, jaga jarak. Pat jaga jarak? Di meuseujid, bak pantai, jeuet meuteumpat ma. Watèe lam meuseujid jaga jarak. Watèe bak pantai kan jaga jarak. Nyan jeuet, mari kita dekatkan jarak. Nyang jarak-jarak keunoe neujak laju ngat tu. Ya kan? Aci neueu lé dakwah nyoe eunteuk neuwoe kan, ci neueu sibuleuen kemudian padum droe na maté ureueng kabong. Nyang keunong covid hana si maté puat moto. Ah, neutelepon lôn, Teungku, seulama lheueh dakwah, gara-gara dakwah nyan, Teungku, 17 droe maté awak kamoe. Keunong covid, Teungku. Keunong covid, Teungku. Tapi nyoe keunong poh bak teuntra nyan hom dah urusan lôn, ya. Ka lheueh ho ka trok cerita pupuk ka keunong. Nyang tapeugah bunoe keulebihan umat Muhammad, nyang peurtama geupeugah umat akhé zaman, lôn ulang bak that, bèk trép lam kubu. Nyang keudua geupeupanyang umu, rupanya bèk panyang maksiet. Ha, bèk keunong trép lam nuraka. Nya, meunan. Alheuh nyan geupeusakét, na geubi pahala. Alheuh nyan umu paneuk, umu paneuk geupeurayeuk amalan. Amalan geupeurayeuk. Jadi amalan ubé ôk, tapi nilai pahala rayeuk. Ci neueu umat Muhammad beuh, ha, ipeubuet lé ureueng, tapi umat Muhammad bèk ôk. Meusi teuk geupeugah lé Allah Taala dalam sithon sigoe geupeurayeuk amalan tanyoe. Pajan? Buleuen Ramadan. Kok raya pahala buleuen Ramadan? Dalam buleuen Ramadan nyang ka raya pahala nyan, Allah geupeugah lom dalam sibuleuen nyan, na simalam nyang geupeurayeuk lom pahala. Itulah malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu waruh. Ya, malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 buleuen. Seumayang simalam, tapi leubeh gèt 1000 buleuen, ya. 1000 buleuen padum thon kan? Hana mu-mu teupih lagèe nyan, tapi simalam malam nyan cukup rayeuk pahala. Geupeurayeuk-rayeuk pahala lé Allah. Ah, na nyang rayeuk pahala bak tanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng kabong, seumayang sunat 70 rakaat tiep malam, ék neuseumayang? Ék, 70 rakaat, ék neuseumayang? Jangankan droeneuh, teungku bèk lakèe meu'ah. Tah teungku nyang ék seumayang 70 rakaat, ci meurumpok ngon lôn malam nyoe. Hana ilham, meutraweh nyang 20 rakaat kan? Meunyoe teungku imum trép, teungku imum dan lakèe geulawa rajin dah. Meusi model meunoe imum, ék neuseumayang droeneuh, meunoe, usolli, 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 usolli sunat tarawih rakaatain, adaan imam adil. Allah, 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 Allahu Akbar. Fatihah mayut. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Nyan lé seumayang itanyong lé aneuk muda. Ku imum, padum taraweh malam? Son ku imum, 20. Neuweuek ku imum habéh. Singoh lé leuhô dah sambung lom. Lé leuhô pakat seumayang taraweh. Tapi meunyoe keunong imum nyang model, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin. Amin. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allah. Nyan mandum peugah likot mantap. Bereh imum, nyan imum bereh. Lagèe taék moto LR tu, tekongan hana teupat. Bereh. Tu telah tik nyoe, nyoe, kok mantap. Sa imum lé keulami, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue nyang teumeugeut. Ya kan? Ha, bener-bener 70 rakaat, ha, dah seumayang. Tapi Allah na nyang geubri pahala seumayang nyang 70 rakaat, hana payah seumayang. Nyan, na tom deungoe? Hana payah seumayang, tapi meureumpok pahala 70 rakaat. Peue tapeubuet? Bèk seumayang. Peue cit? Jak beuet. Aci Teungku lom lam kitab Siyarus Salikin, lam Sirus Salikin cit neukalon fadilah ureueng hadir kepada majlis taklim, jak bak beuet. Siapa saja yang hadir kepada majlis taklim, na bak tukang seumeubeuet, tukang seumeubeuet, geutajak tanyoe keunan. Hana ba pulpen, tidak pakai pulpen, tidak bawa buku, hana kitab, taduek keudroe teuh. Meunyoe bahasa tanyoe tamah sipeuteuk teungeut lam inan lam kawan nyan, meureumpok pahala dum 70 rakaat ureueng lebih baik daripada 70 rakaat sembahyang mangat minta pahala umat Muhammad. Neujak aju neuba pulpen, neuduek buku mantong. Teungku lôn hanjeuet kuteumuléh, Teungku. Hanjeuet teumuléh, bèk neuba buku, bèk neuba pulpen, neumé kitab. Teungku lôn hanjeuet kukalon kitab, Teungku. Hanjeuet neukalon kitab, hanjeuet neuteumuléh. Neujak aju bak beuet, neumé bantai. Cok bantai lam geutiek neusak. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Tugom jaroe Teungku, com. Geutanyong lé Abi, "Peue jeuet hai droeneuh puta meunoe Abi, hék that uroe-uroe Abi." "Kok hék Abi, oh, lôn jak kueh glé nan Abi, buku tanyong cukôp jra Abi, oh, nyoe hék that-that." "Hom Abi, kadang teungeut-teungeut lôn lakèe meu'ah Abi." Gèt bak sagoe duek. Duek jih bak sagoe na. Na 15 menit ka ta berlayar aju deh. Hanya ka 15 keudroe di nambah bintang. Abi lheueh geukheun lhèe ôn kitab, tanyoe lheueh lhèe ôn beupeuen. Saya ka suglah ting kai beri ya beudôh ju. Kopi dua ni. Cok mentah-mentah saya lagi tu ya Allah. Itu lewat yang ni kalau 70 rakaat sembahyang sunat. Pere tau mama ma. Nyoe malam nyoe neuduek lam leupie nyoe, neuduek lam bun malam nyoe, deuh neueu pahala, ukôb raya pahala malam nyoe. Pakon tapeurayeuk ureueng laén leubeh mama. Daripada niat seumayang-seumayang sunat, kadang kiban lé bak tapeurayeuk nyoe cinta nyoe kepada Rasulullah. Pakon neutem duek nyoe lam bun nyoe, neuduek nyoe pakon? Kan niat kalon makhluk yang bernama Abdul Wahid. Karena cinta kepada Rasulullah. Bak cinta keu Nabi, neudeungoe cerita Nabi nyang teungoh tapeugah. Di na pahala ban taeu singoh, oh, ma duek lam leupie malam nyoe cukup raya pahala. Ya, ni umat Muhammad meunan geupeugah lé Allah Taala nilai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeurayeuk nilai pahala. Na lom keulebihan umat Muhammad. Nyoe teupeugah panyang bu. Keulebihan umat Muhammad geupeugah gasien. Maka tanyoe gasien doa kaya na. Nyan cukup aneh. Doa kaya na. Na peureulèe doa kaya? Hai, tem kaya keupeue doa droeneuh? Doa kaya pakon tan lam kitab, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, Ghaniyun kaya, wahai yang maha kaya, oh Tuhan. Allahumma ya Ghani, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Doa kaya, tapi pakon hai tem kaya? Nabi Muhammad geutueng doa lé Allah. Geutueng doa. Andai kata Nabi geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah," Nabi Muhammad hana lakèe kaya. Donya nyoe neubi keu lôn, donya-donya geujok. Cok Muhammad donya keu kah, donya nyoe kupeugah cit ngon awak kah, cok donya-donya. Donya-donya geubi. Tapi Nabi hana geulakèe nyan. Nabi tanyoe geutueng doa, hana geumeulakèe. I tanyoe hana geutueng doa, hana preh tameulakèe. Eh? Nabi tanyoe geumeudoa malah aneh doa Nabi tanyoe. Doa Nabi tanyoe, Teungku, meusi doa Nabi tanyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe, meusi geubaca lé Teungku Imum, meusi neuteupeue makna, hana tem kheun amin. Doa-doa Nabi tapi hana tem kheun amin. Hana patéh? Nyoe doa Nabi. Nabi sabe meudoa, "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamah miskinan." Doa Nabi nyan. "Allahumma ahyini," ya Allah, neupeudeb lôn, miskinan, beugasien, ya Allah. Nabi nyan tanyoe lakèe. "Wa amitni miskinan," neupeumaté lôn beugasien. Maka Nabi tanyoe geuwoe bak Allah sapeue dan tinggai. Sampai uroe nyoe ikheun-kheun lé awaknyan bak meulasah, "Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta, adak na hareuta ayah neukeubah sidroe jariah limong boh unta, limong boh unta." Padahai ureueng-ureueng Arab meuribèe-ribèe unta, that cai unta. Tapi Nabi tanyoe, meunyoe tabandeng ngon tanyoe lagèe limong boh manok sagai tinggai. Gasien Nabi tanyoe. Pakon? Geulakèe, "Ya Allah, neupeumaté lôn. Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan," neupeusapat lôn bak uroe kiamat ngon ureueng gasien. Meusi nyan geubaca doa lé Teungku Imum, neujeuet kheun amin. Teungku Imum ikheun, "Allahumma ahyina," Nabi sidroe lagèe tanyoe ramè. "Allahumma ahyina," ahyina neukheun, "Ya Allah, neupeudeb kamoe miskinan beugasien." Ya kan? "Wa amitni miskinan," neupeumaté kamoe beugasien. Itu ulôn nyang beuralih keu Imum, nyang hai neudong lé keu Imum neutreun. I kamoe Malaysia, minyak mita péng, ngak kaya droe lakèe beugasien, nyak lét manök. Hana tahu kheun amin. Doa, doa Nabi. Nyan, ni kata, keupeue geupeugasien geutanyoe lé Allah? Nabi tanyoe gasien, geutanyoe geupeugasien. Keupeue? Rupanya ureueng gasien hana le peurtanyaan malaikat di akhé. Ureueng kaya, engku meunoe, siap peudong ureueng kaya di akhirat. Geutanyong bak ureueng kaya, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Peurtama geupeuriksa seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Tuh, ureueng kaya, "Na, na, na," tapi le tinggai. Pakon tinggai? Sibok. Kiban sibok lôn plueng bak pabrik nyoe, lihat kalon pabrik jih, bot ideh ka ilham ka iwoe, bot ideh teungoh lôn eu moto, moto sewa na, macam dum, sampai tinggai seumayang. Kebanyakan kesibukan orang kaya sampai tinggai seumayang. Plueng lé u Jawa, lôn jak lé u Jakarta, lé nyan hina ka peureulèe jak u Singapura, lam kapa nyan le that tinggai seumayang. Hana teuma seumayang. Masya Allah. Teuntèe lheueh tanyong seumayang, tanyong puasa. Na puasa! Beutôi lé ureueng kaya, lagèe abang nyan cit na, na, tapi le tinggai. Pakon le tinggai? Hanjeuet lôn teundeuk. Ureueng kaya hanjeuet teundeuk. Peunyakét lambung hanjeuet na, beuna makanan sabé dah beuet. Geutanyong, na jak beuet. Pajan tadeungoe beuet malaikat kan teungoh lôn teungoh kuplueng keudeh, teungoh kuplueng keudeh. Hana deungoe, ureueng kaya hana deungoe jak beuet. Maka ureueng kaya lam gampông hana deungoe jak bak majlis taklim meunasah. Sibok geutem jok péng, mantong jok péng, jok ié talakèe péng, lakèe ié bak geuh nyan geubri ju geuh nyan hana deungoe jak. Geutanyong lom na boh jakeuet. Kôb le ureueng kaya-kaya hana boh jakeuet, padahai pabrik geuh na, toko geuh cukôp le, tuwoe geuh boh jakeuet. Geutanyong lom bak ureueng kaya, na jak u tanoh suci. That jai ureueng kaya hana jak haji, rumoh bubé raya, moto lhèe boh, tanoh suci hai geujak. Geutanyong lom, na amar ma'ruf nahi mungkar. Cukôp le peurtanyaan. Harta dari pane, ho kaba, na kabôi, macam peurtanyaan bak ureueng kaya. Maka saboh-saboh peurtanyaan nyoe meuploh ribèe thôn hana glah-glah. Tapi ureueng gasien niet peurtanyaan. Bang geutanyong bak ureueng gasien, na seumayang! Beutôi lé ureueng gasien, ma ho tajak hana seumayang? Ho tajak hana seumayang? Kadang sibok, hana sibok teupeu lom malaikat. Peue sibok lom, peue sibok droe teuh keudeh, hana deh, moto hana deh, moto jak bak jalan hana, moto jak lam glé beko tan, moto jak lam blang, moto meu pih hana, bot pih hana, lampôh pih tan. Alèh nyan hana sapeue pih, lôn duek cit bak lampôh gob lom. Hana sapeue malaikat. Kamoe malaikat kan, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Jak curhat lom malaikat. Kamoe malaikat, mugreb, lheueh pajoh bu, lheueh seumayang, pajoh bu, lheueh pajoh bu, duek-duek siat, peureulèe Isya, lheueh seumayang Isya, jak éh ju. Ma hana nonton TV? Hana TV rumoh peuet nonton. Nyang nonton TV bak rumoh gob, ureueng nyang na lhèe malam lôn jak-jak aneuk lôn, malam keu lhèe, ék di kursi gob, tuwoe rhah aki, malam keu peuet gunci pintoe sampoe nyoe hana kujak lé. Bèrèh keu malaikat. Na puasa! Geutanyong lé ureueng gasien sabé-sabé puasa nyoe. Man peue jeuet sabé-sabé? Hana teupeue pajoh. Tawoe rumoh sapeue dana, ka puasa keudroe. Seumayang puasa. Geudeh na jak beuet. Inan teumpéng dayah Walidi tinggai. Dayah keunan malam, ho tajak malém. Tajak bak pasar malam, aneuk miet lôn limong. Ban tabloe balon, yum balon 20 ribèe. Man limong awak nyang keu 100. 100 ribèe tabloe balon. Angén lam pruet. Lam pruet balon. Maka göt tacok péng 100 ribèe tabloe breuh. Tabi keu awak nyan gadôh angén lam pruet awak nyan. Hana péng malaikat. Akhé dayah inan, inan bak dayah bak balè, inan bak balè beuet inan malam. Duek-duek inan. Na lé ureueng intat beuet enteuk iba lé beulukat poding ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igob ngon boh manok ai poding, ngon beulukat. Tambah darah ngon sie akikah gob. Masih thon hana sigoe sie akikah. Pajan tambah darah. Maka di ureueng gasien darah geuh, meunyoe tapeuriksa, tatensi darah 80 darah. Geujak ukeue kon, u likot kon, galau deh, galau. Hana trok-trok. Antara peuriksa darah 80. Keunong si kaméng bak dayah na khanduri, na akikah, na keureubeuen gob. Geupajoh si kaméng dua boh pingan. Ék darah, 100 idong darah. Ka darah 100, geukheun tambah darah, tambah darah. Geuwoe rumoh pajoh kok masen, bak that lom treun. Ureueng kaya, lheueh geupajoh si kaméng bak tanyoe, geuwoe rumoh, geupajoh lom susu, geupajoh udeueng wat, geupajoh mangat. Maka darah ureueng kaya kok manyang, ék. Bang peuriksa darah, 180 darah. Kok susah. Geukheun bak dokto rumoh 180, dokto, nyoe, nyoe, nyoe. Kiban cara dokto, neuwoe rumoh neumita bakso, neublender, neujieb. Lheueh geujieb nyan jak peuriksa lom, mantong meutamah ié uma. Ka lheueh neujieb ôn sôk ka. Meunyoe meunan neucok pot-pot ini blender ju ék limong meunan adalah. Hai nyan teungoh peugah. Tanyoe darah, tanyoe gasien tapi kureueng darah angkot dari jak meunan-meunan. Taduek bak keudè teungeut lé. Abah teuh ha. Na rumoh ludo dong, jeungeuk rumoh ludo. Na awak nyoe main chip dong dak. Cit kureueng darah. Lheueh kureueng darah, nyang nonton kureueng darah, nyang meu'en cit kureueng aja. Menurut hi sang nyoe, oh, Walidi ka nyoe terakhir jak dakwah keunoe sang nyoe, nyang undang lé ukeue, ka meuteupeu lôn. Ilôn na rencana jak lé. Ka, meunyoe meunan umat Muhammad tapuwoe bak thon umat Muhammad, geutanyoe bak ureueng gasien bunoe na puasa, na seumayang geutanyoe puasa. Ai nyan na beuet ka bèrèh. Jakeuet hana geutanyoe bak ureueng gasien. Hana geutanyoe. Peue bak ureueng gasien peue geutanyoe jakeuet. Meusti geutanyoe lé malaikat, na boh jakeuet. Geutanyoe lé ureueng gasien. Ah, malaikat, lôn. Nyan leubeh bak droeneuh lôn, tukang peusapat jakeuet lam gampông. Tukang peusapat kan. Nyan seumayang makam linggai lôn nyoe kai kantô lawét nyan sidin peusapat. Hana geutanyoe jakeuet. Masalah jak u tanoh suci, hana tanyong bak ureueng kaya, bak ureueng gasien. Apa ni tanyong bak tanoh suci, cit mupéng dah. Mesti jak tanyong di malaikat. Na jak u tanoh suci. Beutôi lé ureueng gasien, u tanoh mirah tu jak. Tanoh mirah di Aceh Utara. Ureueng nyan nyang intat linto sidon sigoe. Dipakat jak, lakèe péng. 200 jak woe, na péng kutrön lom kèe. Bèrèh. Laén hana peue pih. Nyang meunan ureueng gasien bèk le pertanyaan di akhé. Masalah harta cit meukeudeh tan hana harta peue dia. Sigoe harta dari peue, mutong kuwe tan peue. Iji nyang trép diperiksa nyang keu cit neueu dak menteri-menteri kan. Nyang drop menteri, nyang drop gubernur soe? KPK. KPK drop. Maka cukup trép permasalahan. Cit neueu teumasok gubernur Aceh deungon drop. Irwandi deungon drop di KPK. Maka sampai inoe hana teubiet-teubiet lam kontrak dalam penjara. Bahkan panyang permasalahan. Dang iproses, itanyong dana nyoe, ho neuba dana bos, dana reman, ho ka neuba. Dana reman. Cukup trép permasalahan. Bahkan karena kaya. Namanya tanya gasien inoe di kampung nyoe. Mungkin jak jak KPK jak drop gara-gara tacu silop i meulasah. Ikut lé KPK, "Dari mana kau dapatkan sulap itu? Sulap siapa?" "Pak Cok Bulang, lu bawa." Makanya kelebihan tanyoe ga, tanyoe gasien. Nyang keujeuet meulayeue malam nyoe, droeneuh nyang gasien bèk galau. Bèk susah, miskin banget. Rupanya cit geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Nyang bermasalah ureueng kaya ngku. Nyang bak jalan itam kan na lampu mirah nyan keu ipeuduek, bak simpang kadang lampu mirah, ipeugöt lampu ijo, lampu kuneng, lampu mirah. Siap hu lampu mirah. Lôn tanyong bak droeneuh nyang dong bak jalan karena hu lampu mirah soe? Nyang jak ngon moto kan? Jak ngon moto, pakon geujak ngon moto dong? Kaya, ureueng ék bloe moto kan kaya. Dong. Alèh nyan soe lom di sampéng moto? Honda. Ureueng ék bloe Honda kaya. Yum Honda Nmax trok 30 juta leubeh. Dong. Ureueng jak ngon gari na geudong lampu mirah. Ini wak yue ikeu polisi teungoh sweeping, jak yue kurang. Cuk, cuk, ya, paling-paling, "Assalamualaikum, Pak." Ngomong, cuk, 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 cuk. Ikeu polisi, "Pak, lampu merah jangan lewat, Pak." Geutreun, geucok gari, geugulang. Lewat lampu merah, lah. "Pak, kenapa naik lampu merah?" Geuseuôt, "Bukan saya naik lampu merah. Bukan saya naik sepeda, sepeda naik atas saya." Itu oleh polisi, "Ni laén mana jalan?" Tapi ureueng kaya cumum lewat melanggar lampu merah, idrop lé polisi, cukup panyang masalah. Iperiksa surat moto dari mana-mana, SIM mau ke mana, pulan pulit. Kok iperiksa nyoe, kok trép kaya. Tanyoe gasien ngon gari jak peue iperiksa. Na teuh watèe sweeping ureueng jak ngon gari iperiksa. Sweeping. "Selamat malam, Pak." "Malam. Ini gari dari mana, Pak?" "Ata bak i Saleh goblok." "Mana surat-suratnya?" Bèk ka tanyong surat. Pane na surat? Nyang tangen thôn 60 jameun itu. Meutateuho tan surat nyan. Surat jameun ureueng jih peugöt meunan bak keureutah ka habéh urusan. Hana kuteuho lé surat nyan. Hana jak periksa lé polisi. Jak periksa BL ka maté hana. Peunteng ureueng ba sagai bèk maté ka habéh urusan. Bukai lé, ho ka trok cerita. Yang terakhir, kelebihan umat Muhammad adalah meureumpok syafaat bak Nabi Muhammad di akhir. Nyan, nyan luar biasa. Peue ta syafaat, pertolongan. Jadi beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén gicok pasoe lam syeuruga, nyang beutôi pasoe lam syeuruga. Nyang salah pasoe nuraka. Habéh urusan, habéh mandum, krum geugunci syeuruga, siap geugunci nuraka. Habéh urusan. Malaikat nyang jaga pintoe nuraka hana geujak duek lé, nyang beurangkat ju peue geuduek mah hana teubiet lé. Nyang lam syeuruga hana teubiet lé, nyang lam nuraka pih hana teubiet. Itu umat nabi-nabi laén. Beda ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad ka habéh mandum, ka nyang lam nuraka, lam nuraka, lam syeuruga. Nyan beudôh Nabi Muhammad lom geutamong lam syeuruga. Nyan keuh barô tateumeung kalon Nabi Muhammad. Nyan keuh teungoh tabeurseunang-seunang deungon Nabi Muhammad, geutamong malaikat, syrup, nyoe that nyoe geubi saleuem. "Assalamualaikum Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, troh lôn keunoe, na ureueng kirém saleuem keu gata." "Hai soe kirém saleuem?" "Umat gata." "Ureueng pane?" "Ureueng kabong." "Ureueng kabong mamben nyoe pat i dalam tu." Ha, nyoe pat i lam syeuruga ureueng kabong kheun Nabi Muhammad. Geuseuôt malaikat, "Beutôi Muhammad, siteungoh keunan, siteungoh teuk keudeh." Ha, lam nuraka. Mungken na ureueng kabong lam nuraka? Dum Muhammad. Man peue salah awaknyan mulod ubé raya ipeugöt? Meunyoe mulod hana tanggong lé kabong, bai seumayang, oh Muhammad. Beuet meujak that. Hék na majlis taklim na, mong blah na ureueng tuha-tuha nyang keuneuk habéh umu. Pat ma awaknyan? Lam nuraka. Ban geudeungoe umat lam nuraka, Nabi geuplueng. Iho bak nuraka. Geupeugah bak malaikat jaga pintoe nuraka, "Wahai malaikat, buka pintoe, buka gah bacut ka buka pintoe umat lôn di dalam." Plak buka pintoe, nyan malaikat nyang minah lom. Wah, buka pintoe nuraka. Apui nuraka. Ineuk teubiet u luwa apui teungku. Ineuk teubiet bai kalon Nabi Muhammad. Ya trép, ya trép apui. U miyueb u barôh keudeh tamong. Nyan, kalon. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Nyan, itu tamong Nabi, apui tamong dalam. Tapi meunyoe tamong tanyoe, apui dalam di luwa kau tamong bang. Yo. That trép aku preh. Ikeu lam apui nuraka. Neupeutamong rukok mantong keh na dalam. Na cantik di dalam. Ya, beuna. Bang geutamong Nabi Muhammad, apui ka plueng ka titik-titik umat geuh nyan keu barô geukalon. Pat gampông, meunyoe basa tanyoe. Di Kabong. Man kiban nikah. Peue kiban ya Rasulullah? Nyoe mulod rayeuk that kamoe gampông. Na peuduek dakwah lom ya Eungku Wahid. Eungku Wahid pat? Kang lam syeuruga. Amin, amin. Hai musang gitu. Tidak ada si anjing kat lam syeuruga ni. Betapa yang rawa ni. Bukai lé. Satu contoh, eh? Nyoe contoh. Bèk enteuk peugah nyan lagèe. Ka. Nyoe contoh, bang geutanyoe, enteuk geupeuriksa geutanyoe bak tanyoe. Ka patéh keu Allah, ka patéh. Ka patéh keu Nabi, lôn patéh keu droeneuh ya Rasulullah. Maka kamoe meupeugét mulod nyoe tanda patéh, nyoe peugét mulod. Ya, tanda patéh keu Nabi. Maka bak patéh nyan geuboh nan lagèe lôn peugah bunoe iman. Nabi neujanji bak nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala dzarrah minal iman." Bèk ka keubah umat lôn dalam. Artinya bèk ka peukekal. Bèk sabé-sabé inan. "Man kana misqala dzarrah minal iman," mereka yang punya sedikit iman. Nah, patéh keu nyan. Ah, teubiet. Nah, ni kan. Maka na ureueng peugah keupiek keu di malam raya-raya that nyan han teutem seumayang. Oh, laén-laén urusan teungku. Mulod, mulod, seumayang, seumayang. Sebab syarat sah seumayang hana meusti mulod. Nah, laén mulod dan syarat mulod, nah, laén-laén jih. Lagèe ureueng peugah meunoe, keupeue taboh fitrah hana tapuasa. Iji boh fitrah ngon puasa laén cerita. Boh fitrah adak hana puasa, wajéb boh fitrah. Aneuk miet lahé malam puasa keudua pluek lahé aneuk miet. Malam uroe raya na payah boh fitrah mana? Mi seumayang lah. Kah ni seumayang aneuk miet ban lahé, pakon payah boh fitrah? Boh fitrah laén masalah, puasa laén masalah. Nya, aneuk miet payah happy dapat fitrah. Engka puasa dah. Peutamon balu apa fitrah ni, boh puasa fitrah nya. Maka anjir kheun bak ureueng keupi, meukhau di meulet raya anjir keutan ka seumayang, kajak lé ma, kajak lé. Kon kah Tuhan. Peugah lom bak ureueng nyang beu seumayang, peugah lom beuraya khauri mulod droeneuh. Ilong aneuk seumayang nipu, seumayang urusan laén, leumo mulod beuraya, si leumo saboh. Oh, bereh, engku, bereh, bereh, leumo bak kayèe tu. Yue si leumo ju bak ureueng nyan beuraya ju. Pakon? Abu Lahab, Abu Lahab. Meunan lahé Nabi, malam lahé Nabi, kok seunang até geuh kareuna nyan aneuk keumuen geuh. Geupeumeurdeka lamiet saboh. Geupeumeurdeka. Kah meurdeka malam nyoe beuh. Mulai malam ini kau kumerdekakan. Seunang that até lôn wab lahé cu aneuk keumuen lôn Muhammad. Gara-gara seunang até geuh, setiap malam Senin Abu Lahab geupeugah lam kitab geutakhfif adeueb. Malam Senin pre adeueb nyoe basa tanyoe, geupeuringan adeueb. Jadi lam kubu Abu Lahab setiap malam Senin pre adeueb. Gara-gara seunang até wab lahé na. Nyang meunan hana neuseumayang tan, mulod beurayeuk peugah, sampai laén pre malam-malam Senin lagèe Abu Lahab. Ya, udah masalah. Bèk tam-tam ureueng khauri mulod. Bèk ka kriet, ka peukriet gob lom ka lét ma. Meunyoe meunan leubeh that geutanyoe umat Muhammad, inilah hikmah maulid yang kita bikin malam ini. Nyoe hikmah maulud malam nyoe. Jadi, tameususah payah aneuk miet muda, tamita péng, tajak u laôt, tapeusapat péng, tapeugöt, tasuwa sound system dan macam, tapeugöt acara nyang lagèe nyoe rupa. Mandum-mandum nyoe na manfaat nyoe di akhirat menjadi amal ibadah geutanyoe. Mudah-mudahan inilah penyebab akan Nabi geutanyoe singoh geujak seutôt tanyoe. Andai kata kita masuk neraka, talakèe bak Allah bèk. Tapi andai kata kita berada di neraka, mudah-mudahan ngon wak sebab-sebab nyoe Nabi akan geujak cok geutanyoe dalam nura-, ini termasuk. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.